sinunga o abe pe au a lea tu a sauni nei e lilingi mai lona tu a sa a mu ia le tu mau i le tama e le a whaina ai lona tu a sa wa si tia ia i le langi mana ia a mu ia le O te whatalo whātu i le atunu o le reitai au fōu, wha mālo le whanau manuia, wha tai le tua ina na tausinga, o tātua uria le tai au le solua, o le solua sifunu ma le whao mati i lua awhi lua sifunu ma le ono. O le au aunanga ma le tautua amata le nei le siu whonga le lamua. Ai alo mai no, le tātua sānu ngā lotu, tai te ia le sunga le whawhingainga, Reverend Tauti Anga Mamea, mai le kālesia whaputuputonga ke Usiano Samoa i Wellington. Iausi mai loa le whawhonga. E whatalo whātu fōile, malei fua mai o se o tātou o tunu. Ni nei tai au fōu, mā lole soi fua manuia, ma le langi e mamai le alofa o le atua. I le swafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia, o ma ia tātou tāpuai i le atua. O loa fioa e le atua, ma le alanga fia fia. O loa fioa e le alii, ma le leo le pū. I nā pese atu ia i le atua, i nā pese ia. I nā pese atu ia i lo tātou tupu, i nā pese ia. Wa le atua o le tupu ia o le lalolangi atoa, i nā pese atu ia ma le atamai. Si o tātou talo mo le angang pa ia. O tala mai le langi le mamalu o laua fio, o wharia foi lau siri ese, I ngā ruenga mamana au au. O mātou moni mawina foilo mātanga o fie. Ina wa e toi whāngua le soi fua o loa tunu malo mātou wola. Le ala lea o mātou wala fia ai, se isula loa lofa.
fo le vi inga I la fio wa o lava o lo mato tupu panga le na ne ali nei sa ninga pe au no I mato malo nga tio mai nga po iai te fa po ina le tapo inga lo tunu ina ia fa sili na I pe lo vi o mato wala watu e ala I lo suapa Yesu amen tato pese ile pese usaunia faitauina o le tusipaia tusififilia mo I tatou lenei taeao mo mai le tusi e mataia o lona mataupu e 2 ma le tasi a le foi upu e 0 ma le 2 e o atu le foi upu e 0 ma le 1 evangelia mataia o le mataupu e 2 ma le tasi foi upu e 0 ma le 2 e o atu le 0 ma le 1 o te faitauina faafoga mai ai afioga paia a lo tatou atua ua ulufale atu Iesu le malumalu o le atua ona ia tulia uma le fafo o e na faataua'i le malumalu mana furi I lalo laulau o e na suitupe manofoa o e na faataulupe ua faapea atu o ia iā te I latou ua tusia e ta'ua lo'u fale o le fale tatalo a ua faia e outou maana o e faomea ona o mai ai le iā te ia I le malumalu o e tāuaso ma e pipili ua na fa'amalōlō iā te I latou ua ilo atu e lau o se taulaga sili ma le autusi upu o vavega ua faia e ia o tama fo'i ua alalaga I le malumalu ua fa'apea ane o sana I le alo o tavita ona matuātigā ai lea o I latou na whapea mai ai leo I latou iā te ia. Wa e langona e a latou upu. O na whetalai atu ai leo Iesu iā te I latou. I oe, tau te lei whaitau lia lava ea. Wa e sa unia le vi inga mai ngutu o tama mea mea, ma tama whesui. Whamanu e mai le atua I le whaitau ina, ma le tātou whanongo longo inisi o anawhiongo pa ia. Ma ia tū mau iā te ia lo na vi inga e whawawau. O nai mafau whaunga whalea nganga mo tātou rinei aso. Sua whalu ta mā le alo ma le nganga pa ia.
ma ona matua mai le tu sa faitauina ma tai o luas fulu maritasi au filifilia nisi o upu mai le foi upu esfulu lua sfulu fama le sfulu lima e fapea ua ulu fale atu Iesu i le malumalu ma ana fuli i lalo laulau o Iesu i tupe na o mai ai le ia te ia i le malumalu o e tāuaso ma e pipili ua na whaamalo ia te i latou o tama foi ua alalanga i le malumalu o sana i le alo Tavita o le manatu au tū mo i tātou nei aso o lo whapea mai sa pe pese tamaiti o sana sa pe pese tamaiti o sana o isi ai u leo na whanongoina i le vai asu pa ia e o na taulai ai mawhauwhaunga whaleanganga o le nei vai asu e ese mai le pisa o le motu o tangata a uru whale atu Iesu Yerusalema mori mau mātai o na mua uru whale Iesu le malu matuturi whafoe na whatauai a lātou o loa i le malu na ia fuli lalo lau e na suitupe mano foa o e na whataulupe o le whailonga wa aia o lona tō mai ia mionga walia ni mai lona nu na ia tuturi lātou i whafo ma whape atu ua tūsia e ta ua lo whale o le whale titaro a ua whaia o tō maana o e whaumea upo e tau atu ailo lātou le mi ngao ma le awa i le atua ua o ai mea pa ia ua whaali ailo lātou le mawhau talu le nau le oa o le ata wa aia lava lea o lo lātou le iloa o mea e manu i ai o lo tā ua e māteio o mai a te iale i le malu o tā waso mai e pipili o na ia whaamaro lo lea ia i lātou i le ngata i lea o tama foi wa ala langa i le malu o sana i le alo o Tavita o le whailonga lo lātou fia ma le nau watu i a te ia a wāua wa ai o lātou mata i vāvenga ua i whaia ma fuanga leo le ti ngā o le wostau nanga siri ma le autusi upu ma fe siri i a te ia wa e langona e a lātou upu o le fesili e tau atu ai le leanga o lātou loto. Ina ua wā ai wā venga ua whaia Iesu i e mamai. A ua ola wa foi ta maiti wanga ngana mai vi inga. O le whailonga o lo lātou le talitonuina ma le mauti noa o ia lava o le whaola. Fetala Iesu i oe. Tau te lei whaitau lia lava ea wa e sao nia le vi inga mai ngutu o tama mea ma tama fesui. Upo e tau atu ailo lātou tā waso whale anganga. Wa lātou le langona le mea ki tau na whai o na ole ele lea o lātou loto. A ole whamana tu foilea le tala le lei mo tātou le nei tae au. Samo ai. A one i ngalo ia i tātou le mea au na whai. O le vivi i le atua ia so uma. A whai sa pe pese ta maiti na malu o sana ai a tātou. Whape feo na ngalo le alofa o le atua ia so uma. A whai o leo pe pese ta maiti whaola mai. Wha mata i leo le mea foi le tau na tātou whaia. Mana tua le feta lainga Iesu le au farasaio. Ina walatou fai atu ia te ia, e vavao na so ia le vivi. Ai tali Iesu, o te fai atu ia te outou. A le te ngana vai latou nei, e ala langa mai lava o maa. A ole fautuanga foile a paulo le kale si e koronito. I outou mana tu natu i loutou wala uina. Le au soe, le to tele o e popoto e tusa ma le nei la lolangi. E le to tele fai pule, e le to tele ali. Ai peitai, ua filifilia e le atua mea vaa lea le lalolangi. Ina ia faa maa ina e popoto. Ma mea vaa i vai e le lalolangi. Ua filifilia ia e le atua. E faa maa ina ai mea maa lolosi.
Ua filifilia e le atua mea maulalo ma le fa'atauva'a i le lalolagi. E o'o i mea i le ai. Ina ia lafo tuina mea o i ai. Ioe, o le whaamanatu lea mō tātou nenei aso. O lo tātou wali o Yesu Keriso, na auina mai e le atua i le lalolagi. E whai ma whaola mō i tātou uma. Sa lea mana ia, ma tau whātau waina o ia e ona lama tangata. Na whaamalingi ina lona toto, na maliu le sātau. Ina ia ola oe ma au le tangata angasana. O lona lava alofa tūno tele, ua whaola ina i tātou uma. Na toi tū mai le aso tolu ma toi fioa i le lang. Au ina mailo na nganga pa ia e whai ma o tātou fisoa soani. Ia manu ia tele ni nei aso, ma lava singa uma o le awhia ngai manu tātou o tunu. I le swafa ma malu o Yesu. Amen. Se o tātou talo. Lo mātou o tua pa iai. Le atua oe o lo mātou ola. O le whapo ngai o lo mātou malos. Ma mere le uma. O mātou o la whai fia i le nei tae au. Whafo i atu le vi inga o le whaftai ma le whane e tanga i lo suaf. O na o lo o lofa ma lo wha maonu. Sa e tausi ma leo i mātou uma. Au mātou mo moe ma malo lo i le pō misa. Na e pui fo i lau whanau. O e sa ngā lulua i se au ma ngā luenga i le pō atoa. Na e lango maluina tō whanga ma malo longa. O nai o mātou mātua ma inga ma i lato uma. O e o lo whata oto lia i ngase ma mai o le tino. To tonu o whale mai ma o lato whale so se no fuanga. Mātou vi ia la ua fio. A wawa e whafou no mātou malosi ma leola. A wafo i fe au ma la wasinga o rene yaso. Mātou whaafitai lau tuspa ia. Wa mātou whaitau ma whalongo i ai. E awa o mai a te i mātou. Ina ia mātou manatua. O na vivi ma whaafitai la ua fio e lea unoa. Whaafitai lo wa nganga pa ia. O fe soani ma tauto lua ina lo mātou vai. Wha mawhana whana i mātou, pe ao o mai teimi whainga tāo lo mātou wala. Mātou whaafitai le li ie, i louta maua a inga o mea le lei wa saunia mo i mātou uma. E le ngata i tutonu le neia tunu, ai whapea fo i Samoa ma so sei tua le lalolangi. Mātou vi ia la ua fio lo mātou wa tua, o na lo wa lofa e le ma vai. E ui lava ina ngalo ia i mātou la ua fio i le tele o taimi. Ai tele o whaangalo ina i mātou. Ele ie whaafitai, o na o le neia o unanga o mawhai ai, o na mātou fiso tai, ma whaasoa lau tala le lei o tangata whātuatua. Siri mea umala mātou whaafitai o na o Yesu Keriso. O lo walo pele to tasi lo mātou wali whaola na fio mai. Sa unia le whaola tanga mo i mātou umai ala i lona maliu, ma lona to e tū mamano. Mātou whaafitai le li, ie wawo whaalia lau pule mea umalawa. Ina ua to e tū manu malo, mai le oti, ma le tū mamau, ma to e fio le lang. A wina mai lo wanganga, e tau tō lua ina i mātou. Ie tū maule vi inga ma le whane tanga i lo suaf. O le mana ma le pule ao e whaavavau. Le atua anga le lei. O lau o fio le atua o le ami o tonu. O e sila fia le i fonga alo o tunu. O i mātou lava o tangata anga sala. E le ma le ato toa i mātou. Whama ngalo i lo mātou le whama on. Pa mangaro i lo mātou wola fe momo wa. Ai mai se foi o le tele o teimi e ngalo ia i mātou la o fio. O la mātou o lenga leli ie. O a mea o le tonu ai i mātou lau sila whanga pa ia. A vea ia le toto o Keriso na whamalingi ina. Ia whama mai nai i mātou uma. O mātou wala au i la o fio.
ina nei tae au. Wa usuai lo watunu I fe'au magaluega o lenei aso. E mai se foi nai whanau wa anga I atu ma tāpena mo a onga o lenei aso. Na mātou o lenga leli I poi ma malutia lo watunu. Whamanuia I te ute ma whaiva o lenei aso. Malutia lo latou soifua ma lo mātou ola. Lunga o awala tere vavave feo a iai fe'au magaluega. To tonu o ofisa ai mai se o whalewhai ngaluega. O e foi o whemala ngā I lunga o le ala, o le ea, o le lau ele ma le sani. Malutia I mātou uma I owa au anga le lei. Mātou talo whaamanuia le tāpua inga I o mātou whale, na I o mātou tamā matina mātua uma o a inga manai whanau. Tausia I lātou I logo lofa. Pa I atu pa ifo o wa au whaamalo lo, mo I lātou uma o whea ngai ma maftianga o ngase o le tino. Nisi foi o whea ngai ma tonga fitinga. Leli ie, whaamana ina ngā luenga, li matamai tai fo mai, o vaila au ma tonga fitinga. O ai wala mai whanoanoanga, whaamawhana whana whaamaise lo wanga. Whaamanuia e kale sia kewisia no uma. Whaamanuia lo watunuu, ai maise si o mato watunuu I Samoa. Whea lava le larolangi o taape mahau mauai o tangata. Malutia I lātou I lo wolof. Talo mo se file mua le larolangi o whetauai. Whaamala malama ina I lātou I lautala le lei. Lave ina o tangata pua ngā tia, o e o fia maua se lavea. O e o whaia ngā luenga lofa uma whaamanuia ia I lātou. Mātou talo mo ngā luenga, le li pule ma le ofisa whāsala lau. Whaamanuia o lātou whaiva I nei aso. Ia vea la lātou au nanga, e manuia ai sa moa mau tangata. Mātou wala au I lau o fio au mai pēla utala le lei mo I mātou. Ina ia le ngalo ia I mātou logo lofa ia so. O nisi nao a mātou te tālo le atua I tele o mātou mana. Ai mātou te taritonu ma le whātua tua. O lo e sila fia mea uma. Ia whaia pēlo ulava fina ngalo. Ai aua ma o mātou loto. La mātou wala au lea. Ma leo lenga I lo suafa Yesu lo mātou wali I whaola. Ai e tū mau o mātou lunga o manei ma lau whanau le larolangi atoa. Lo manuia lo file mule atua le tamā. Le lo fasiri ese o Yesu ke riso lo mātou wali I ma le whaola. Ma le māputanga e le ma vai ma lo lava nganga pa ia. Nei māso uma e o I whaavavau lava. Amen. O le na ua whaafonga le tino I le tātou saunga loto le taio nei e amataria ia tātou whaasalunga saunia le sunga le whaawhingainga Reverend Tautianga Mamea mai le kalesia whaapatonga ke Visiano Samoa Wellingtone e mo le tuele nganga le whaafutaitele lava le sunga le whaawhingainga whamano lava tāpena ia whamanuia le tuale nei aso I fuafuanga o le awhenga iai whaafutaitele lava. Ua luas fululua minute u te eneli fitole vi ingo le tua ma le ufipese le aonga saa le kalesia whaapatonga ke Visiano Samoa Wellingtone ia o le ngō le pese u whaingoina tu atu le mana ma le vi inga. Ia a mai alea ia o stasi o tātou pese whaaleanga nuu tāpena le tātou porkalame le ata o le tai au I le a fitu si fonga lau mua tālo whalava. La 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 la
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Samoa e, mo tupu, mo wani, mo whai la unga. Au mai au le nā, i pai mi tanga vai. Op! Le la lo, la i tai. Ah. O le vaenga me lua o tatou pese. Ia mi watu e fatu lau leo pia. A fai ko e se, ia se na te au pia mtangi. La amata mai, u fafu. E o mai al Pasifika, o mai ai Amerika Samoa, taua i nei. Op! O e asa. O e asa. Pa! O e asa le le wa paya, paya ye o ba. Ya tatawale ale na, tatawale ale na, pia pia ia. Ile tapa no wa paya, pia paule malai tawa. Op! O e asa. Pa! O e asa le le wa paya, paya ye.
moa, is anti talahia. Instead of fifi falong, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Sufong lo moa, atau le tayao. Ole tato programa le ata le taia ole ne tato tu fe lo ile taia fo ya fa malo la vol fo la mulue le tino tato nu sa mulue malo lo ngor po ya ngalu nga sa fe ngai ni si ele ngate le o sa fe malanga ya malo ile so fo mulue le taia ole ne yo le so lua fulfa ole masino matilua filus muliono ole unanga masani bola unanga le fa wa wo tautua si fongo le mo ya mai aso ili mo le vai aso ele ngatelea e ole tatou website na mo wi fa salonga ya mo wi tonu le luas ful mo le fai tu la fitu aso le vai aso ya ol mela leo te o folo fa tu ele nga fifi tele tatou tino ya fa malo lava le fola mo lui ele tai ao tatou le tai ao le nei ole solua sunga fa fenga ngam fo le tua le tamam tina ma tu le tino ia mole lo le tino Wellington e New Zealand tom so se vai ngol langi e mo mai tatou fa salonga le tai ao ia mo wi lo wor faiva ya mo ngalo ngam tapo ingol le yasom fu mo le fenga ile tino so e 2 minuto lo turn ta lo valu to tu fo le mo ta lo fa la le moana iwi ina e mativa ai tau mawhai lava o kuale tātu o si mea mamu tangwe maua while mu kawina ia hui masao le pambo e moe marasiri au tu au walo alo whaiva i whaanga tanga Sanga maua la umalava
whai mau ta sao. Tauina ia e mana tua o ta whabai ia whamua mua. Ta moa e o me ta masari a ta mana o me tua tule atua. O wane i o ta wha moe moe i le malosti. Mana tua au anga lea tua loa puno wai. Te talo moa so tauni. Kus me whafonga le tātou talo le tau pe on whaeloa me l'official vai tau le tai au nei. E langi le lei le tau i le aso le nei whapena le aso a tai au. O le stofi e tele ina matele ina paolo le stofi. O le aso whareile le valo ia ieina i timu a stona i to e langi le lei le tau. Ka piti manu atu mwhanganui e langi le lei le tau le so whapena Marpo tau po Hawke's Bay ma Wairarapa. E langi le lei le tau i le aso le nei o Taranaki e fisuisu ia i wingo le tau. O le malulu le eo lo whamawina a mata mele iwa whaasolo atu ilunga i le sefulu mo le whaa. O le fua le mawhanwhana e luas fulu ruanga e atu ilunga luas fulu mo le fitu. O kilani le soe langi le lei le tau e peo le whaelo mai o le motu i saute e langi le lei whaasolo ato le tau le motu i saute. O le malulu le eo lo whamawina le motu i saute e sefulu ia a mata mele iwa whaasolo ilunga sefulu tolu e a mawhanwhana ia e lua sefulu ma le tasi anga i lunga lua sefulu ma le tolu. O leo te lengo le tunu nei aso e matele ina langi le lei le tele o vaenga o le tunu. Io e langi le lei fasolo atoa whaftai le tua le. Le la, ia tau le lei a malatou i e ngā lulu e fafo. Ia le ngatai lea, io e o sa vavali mwhaid wha malustino. O pia au a ole soe lua sefulu iwa le fua le vela lufu lima le mawhanawhana. O le angoto i fole lai le so Wellington e luas furu iwa minute te elefitu na ne le fiafi. E o soa ele la tai au le luas furu fitu minute te elefitu le tai au a tai au. O le fua le a malulu i Wellington e manutua oi lima anga i atu ilunga le se furu ma le tasi. E a mawhanwhana e luas furu whaasolo ilunga luas furu ma le tolu. O le tala o le tai mo le au whangota Wellington e sua le tai le te au le sefulu le tai au nei pe le tai luas furu iwa minute te elefai le fiafi. Ona toi sua leo tai toi luas furu wha minute furu tasi na nei. O le talo le tai mo Wellington le na o poridua. Pe le tai le valu le tai au nei. Sua le tai le te ale titi o le lua i leo auli. Ona toi pe leo le tai le te au le valu na nei le fiafi. O le tala na o le tau mo le tala o le tai mo le silifia e le tunu. Ia o i lava e. La fona na tupe le so. Tasi tala ni usila. Maula o tupe Australia e valu sifuru ma le lua sene. O le tupe Amerika e lima fitu sene i le so, tala fiti, tala lua sifuru ma le wha sene i le ason nei. Tasi tala ni usila maula o tupe Samoa e tala lima sifuru ma le lua sene i le ason nei, tala lima lua sene. Ia le ngata i lea o le tupe Tonga, tasi tesi ma le lua iwa le paanga Tonga i le ason nei. Tasi tala ni usila maula o tupe Samoa e tala lima sifuru ma le lua sene. Alo, ia manuia ia. Le tai au wha malo fo ilanga le leina iau ai ngai Samoa. O le avano whamirianga wa soifua mo ilata uma le soifua le yaso i tu mo pere tato i meli. Aso whanau at samoacapitalradio.co.nz ia whamanuia le tuelo wa soifua. O le tato i meli na aso whanau at samoacapitalradio.co.nz au le tus whaitau no mo le tusia Iona. Tato no umatala angol prefecto Iona. Tau poe luofe o poe valu. O e ua ana i mea whaatau waa ma le pepelo. Ua lafua ina i lātou o mea e manui ai i lātou. I loa lea Iona mea tupu i lona o langa i leo lapta i mei mo tātou.
Oe ua ana I mea whaatau waa ma le pepelo ua la fo ina I lātou o mea manuia ai I lātou. E le aia se mea pitusili masao na manuia tangata na ilo le atua. Ia ua le tātou sua sola pe o yona. E manuia tele lo ua soifua al pese na neima outou. Tala falava smel fa fonga tala me tupu la langi le yaso tantolia la solus fu famati o le sol to sanga tasi valu o na mali di ai il taftolu le peltania si amani ma America e vatule so soani ya mali to talvo temile wa ve tupu Samoa yo le na ia le na la to wofo ina to iso na ofisa e al tangata swafa ya Thomas Trude mai Engilani o Petania na ve minister tupe o tangata swafa ya Alfred Volkman mai siamani na ve minister o ngaruenga e mal tangata swafa ya Jonas M. Coe mai America ya o le minister o Farm Sinonga o le so i le tausanga e tasi valu-valulua i tonu o Berlin siamani o le fomai e suafa ia Dr. Robert Koch o ia na ia whaalauloa i lalulangi le so o ia maua le fofo o le ngase lea o le fatafata vai po le mama pala
Ia le mele na ia maua ai le whaelongo le Nobel Peace Prize i le tausanga tasiiva o 5. O le aso nei i le tausanga tasivalu 2 ia na pasia i se tula fono ia tau le Roman Catholic Relief Act tasivalu 2 i le Palemene Peritania ia wo ia whaatanga ina ai ia tangata ia whaatuatuanga katoliko o na ngā rurue tono le Palemene. O le sol tausanga tasivalu 5 o le atunu o kanata ia na whaatanga ina i le lato palota o na palota mo le taimi mua ia tangata ia tau African Canadian. Ia po o tangata uli kanata tu lou lava le ngana. O le sol tausanga tasivalu 5 ia na whaalea o ngā ina i le atunu o Venezuela ia whainga whaapolonga o Venezuela lo ia i le kontinenta o Amerika i saute. O le aso nei tausanga tasiiva 5 na ofia tuai tangata le Elvis Presley i vaenga au o le malo Amerika na tautuai mo le lua tausanga o le tele o lon taimi na ngalua i tono si amani. O le sol tausanga tasiiva 7 na avea ai tupuola ta isi tufunga efi ia ma pale mia o le malo Samoa mo le taimi mua. O le so ia manatua i la tou ia na faina ia mafia la tou soifua le ngasi al fatafata vai ia por mama pala tulo e fa manatu o mai fata ua le langi ia le foi fa mai tu sai fata ua ina ia ua le ia fia inisi. O le so i le fainga malo Australia e tou sanga tasiiva i fitu fainga malo ta o le Australian Federal Government na la tou fa le anga ina ia se tula fono na pasia e le Northern Territory ia e ta o le Rights of the Terminal Eel Act ia po le avanoa lea ia ila ia te tau o leo lo ngase pa umailona ia lava soifua tulo le tau o le euthanasia ia na wha lea ngā ina la e le Federal Government Australia le sol tula fono lea na pasia e le tausanga e tasiiva 5 e le Northern Territory Government i tono Australia. Tala ia, tu e maurwhaponga te masani whaftai. Ola ba vavo mai le tautua le siufonga le nomua le neitai ao le asolua le nei utatu iei le asolua sfulfao mati. Tatou malanga i le toe vai aso le nei masina i ona mai elo le masina o mati le asofou le asolua. Ia ona whaauauleo le tatu folonga ia perila i le asolulu le asofou i lona aso mua. Ma lon folonga manuia whatalo whatu nei tatou wompa anga. Ola whafonga mai lungo le tatou ala leo, tasi ono tesi maritasi whamo o le website www.samocapitalradio.co.nz. Fatasi ai ma le tatou YouTube ma le Facebook. Sunga whafawina ia maluia le tai au, sunga ia tausifulu vaale e tausifulu vaale whalongolong mai le ven, ia alo whatu tau nuu matangofie. Sunga ia ulalia, ia Simeona, whatalo whatu mafoe. Ia sunga ia sianava whaftai tele, sunga ia tangwai. Ia whailaunga ma lor soifua le neitai au fau, whamanui atu ia o fuanga lea so ia pali, se utua a, whenga uiai. Ma lo lava, ia whasoa atu le tatou Facebook, whamale mole, ilunga lau i tū lau. Ia mana tua le tatou YouTube channel na subscribe iai. Ia whaileo o empaanga le tatou li tio. Na i whawhiwhianga le tai au, ia maile e kalesia katoliko i sa fotu. Ina uto iwa me lute le toa le tāne o le tū lai valu. E uta pena mai tātou telefou, le tātono le valu. O tō uma mai tono tā vale le neitai au, a ngai fuafuanga le yaso, tā pena fo ina i whanau ia onga. Amanui atu le tātou porkarame, e le ngatai leo nei matua tausi uma lawa i tono a inga whaafutai lawa le mafuta mai. Ia o le tautua le le si ufonga le no mua. Sunga ia repeti mai lata mai kunzelani, no whātou porkarame.
sala e te sona moe ai le ala ua le ai se tuina nau matala le tunga mau mau ti ute ia longo mai ti au sao atuai apai ua o le lago na taua tuai ua o le alofa lava te whaatala whātulu tātua te nui nei whai whaopopongo tala whau mai Samoa o se mai ele whaafonga. Wa watu le whionga te tai o lea te nuu la aule le male topula te Valfosi Sherment e whaamalosi au watu le kolisi maa walunga sangatu Iosefo i ala fua e na ia te te atu i le tāngo fia leo whala au whaasaina a ia whaonga in te tau le a wanoa o lo sa i manuia mai ai mātua moso la tūlu mana i manuia. O se awa noa na whaafonga i alo mo whanau o lo au tawine te tonu le mua. E a pōpua i ma whaamalosi tuai le taitai o le atu nuu mo i la tau. Be o na sau no le whionga le pālemia. E le alo le tula fono pe a whai ai maua sa isio i la tau. Wa o mia ma whaonga i na whala au whaasaina. Ma whaamalosi fo i le whionga le pālemia e o lava i le awa malosi ma le tapaa. I o lātou alofie le aise winga e po se au ngā mo i lātou muso lātou lumanai. Mai tofu lava le tangata, ma lona wāl awina mai le tua, ma uwhaata oto fo i le tua le lumanai mō tangata uma, ma e mawhai o na ausia uma ia lumanai manuia, pe a whai e tu mau i le tua, ma tau sesi ana te iala. O le kolisi mau lunga sangatu Iosefo wa ato nei le fitus fumleono tau sanga, talu o na whaawaina, mai o le lau mua sa o tawinai leo langa whaale awa onga o le whionga i le taitai o le atano. Wa ieli fōwhanga le whionga le taitai o le atano o malemalo e toe fausia neisi maketi fau se lua i whanua fau ia ua whaatawina i funga lei ono le to tele le au whaipisi nisi la aiti le wa le maua nini a wanoa sa tālo sangai mo le whini maketi fau i sa walala lea ua te tala. Na whai loe le whionga le pālemia, na whamalo se au le whionga le pālemia ia o na sai malawa papale pēr, ma wa awe le wha mua ia i la tau na mua atu tālo sanga, ma e iei fo inisi nei le maketi tuwai sa walalo a o le imu, peitai wa le maua so lātu a wanoa, o na sa tele a lātu ai tā la futu ua. Ai wa wha amsenga nei ia maketi e lua, o le a wha pito lava le maketi yu te funga lei, e whata wina e nā o fua whaele lea ngai au fiai mea mata o whala au eina ma whala au whaisua ai o le maketi fau i sa walalo mo whale einga ma le au whai pisi disi o mea tau lima. Ai o maketi tai au aso sa ua wha manino fo i le whionga le teitai o le atanu o le a wha se e umatu i le maketi funga lei e leto e whaati noina ia maketi ma ia whaataunga e tuana le whiri maketi fau lea ua te tala po lumane foi o le maketi ui ai samalalo. Wa manatu le whainga malo e te tau ana tau fia se komiti e toi sila ma toi loiloina le whenga inga na sainia i le vao sa mōma le malo New Zealand i le tau sanga a whaiva se la wono se fulma le lua. O le nisi o vaenga i lalo o le whenga inga o le malienga e au fia e le visoa swani tūlanga tau ia o onga ma le tu tau soifua malo wina. Peitai o loo sa ili lava se hawa noa e mawai se vesoa swani i le tūlanga pito i sili o na mo mia o tātou tangata i le teimile nei o le uru whale atu le New Zealand au noma se visa mo le tolu maasina. O lo whama wina na toe te wina le whengainga le tausanga e awhiva se lau valu se fulma le lua mo tangata sa moe whaimalanga i New Zealand i awa noa le kuota.
Sau no le fionga le teitai o le atunuu, o le awala e tau ona sila iai, ia whaia lava i loilonga i tutono le tai se fulu tau sanga, e toi sila ai mato e teu mawhitu na ia whianga inga. Whai loe le fionga le pale mia e le whaingo fia le mata opu nei o lo fina wina, ai sili fo ona sila ia wha whaingo fia ina, ia le visa o lo whale i tutono le se fun ma le wha aso. Ma o se vaenga leo le mata opu na o la wha soe ma le fionga i le pale mia o le malo ni sila, tuisi nave maun muto atua Christopher Luxon. E le fau i le to ese tan malala, fa pena foi i le official mtanga rengo leo, ma le wha masinonga, le mori e peo le lei a fualo tero mapu, i le wha ngā ina wha ta wina ma viso ta inga, i fuala au wha sa ina, au fia e maitu a inga la au malosi e le wha tanga ina le atunu, manisi o me whaitino, o le tele o le tupe manisi o me whaitino e viso ta i le aisa, e au whaatasi mai o sa whainga mtanga renga o leo, e maua mai ai malea fwitau lea. Pe o le sila fio a fualo, sa a vea masui komsina o le ofiso whainga pālota, au le fwoi watoi mō lia matao fia mai al mtanga renga o leo i seisia no sa whainga, i lona mauta lava i noo. I ona mō lianga mō mua sa whawhalpui nai le tausanga ma le ono māsena, pe ta ina toi te tala fo i tua le palola, au le fwoi watoi tau fia i le soli tu la fono lava i tasi. O lo wha wopea ia le wha alawi loa al mtanga renga o leo ma le una ia o lato puinga, i le te antua i le whala au wha asai nei te tonu o le nei tausanga atoa, i le wha anau te inga, ia mawhai o na tafi e sea pēti neia, le nei mālai o lo sa solo me pe lava i le atunu, wa fiaiso i whanga ma luma nai manui o le to telo le atunu, e mese lava ia tātou walo ma whanau. O talafowia, whamanuia tele le tue fo whango la whianga iai ili nei aso, whaasoi foia. Ta alofa lava i le nei vaenga o telefou. Whaalia mai il whalapo tonga i te i whala au whaasaina le New Zealand Drug Foundation. Ua mana o mia le whai o ni swinga te tele i whainga whaavai e te e tuai i le whaonga ina o waila au ma whala au whaasaina o le cocaine, whapea ma le methamphetamine i te tonu o le tunuu. Ua whailo mai i le whalapo tonga i whapea o suenga sa whaia talwai nei leo i le swa vai le mana umia po le wastewater. Wailoa ai le mawae o le whaonga ina o le cocaine i le tonu o le tonu masina whai ua le tausanga na te nei lua afe luas furulima. O ia wha maunga, wailoa ai o se teimi mua lea ua mawanunga atuai le whaonga ina o le cocaine nei lo le methamphetamine i le tonu o New Zealand. O le tonu masina e whaasino i ai lea suenga na tu lai mai ai, pe tusa o le iwa tesi ma le wha kilo kalama o le cocaine na whao ngā ina ai le vai aso e tasi. Ua lata i le wha lua ina ai la wha inga sa iai, mo isi kua tae whana mua atu na tu lai mai i le na o le wha tesi ma le fitu kilo kalama i le vai aso. Sa i lo fo i le suenga o le tolu masina whai ua le lua afe luas furulima na whao ngā ina ai e te ngata o New Zealand nei le tusa o le tolu se furu wha tesi ma le fitu kilo o le waila au whaasaina o le methamphetamine i le vai aso e tasi. Whai lo mai e le whaatonu o le whalapo tonga o Sarah Helm o nei wha maunga ua manino ai e matua mana o mia ni swinga te tele i whainga whaavae i le whaatupoina lea o ngā ruenga i le whaititia a toa ai ma le tonga fitia o lea whaafitauli i le tonu o lea tunu a toa. Ua manino, ma matua manino mai i le taunu unga o Iesu suenga le iai i se tūlanga mawae ma le whaatitele o le whaongaina o waila au ma whala au whaasaina nei o le cocaine ma le methamphetamine i te tonu o lea tunu o New Zealand. Ta ua fo i le tamaita i whaatonu o le whaalapo tonga
mana o mia le wha malo sia o ngā ruenga i le pui puia, ma le wha iti tia lea wā whaina mai le wha o ngā ina o ia vaila au ona, mai wha le ia i le tonga fitinga, atoa ma feso swani o lo maua i tangata a fia tele ai i ia fuala au wha saina. Ua le ai ase senga tele o le tau o le penisini ma le swa upo o le diesel i New Zealand i le teimi nei. O le diesel le ua o le luas futusene tau ngō fia ai nei lo le penisini ui o le fitus furupasene o le tau o le lita tasi o le penisini o le la fonga lea ale malo. O wha maunga mai le penga o so te inga mo le tau o le swa uma le penisini lea wha ingoina o le gas B wailo ai o le tau ewa lesi o le penisini iwa tasi ua tusa nei ma le toru tā la toru tasi sene i le lita. Ai o le diesel ua toru tā la se furu ma le toru sene. Ai o le penisini iwa lima o le ua o i le toru tā la lima tasi sene i le lita. O le tau o le penisini iwa tasi ua tusa ma le toru se furu fitu te siono fitu pasene ua si iti ai i le tonu o le luas furu valu aso ua tua nai. Ai o le swa o po le diesel ua valus fultasi te si fitu 5% le si tanga. Na whailo mai Mike Newton o le Caspi, o le diesel e le tau na fitus fulsene tau ngō fia tuaina i lo le pensini iwa tasi ona o le la fonga. Peitai o le esenga lea ua iei nei e na o le luas fulsene o lona winga ti ngā ina atu i la tau e whaita avale alu le swa upo le diesel, ona e mo mia le tutongi o la tau maila po o road user charges. E tau ngata atu le tau e ngau si ai le diesel na i lo le pensini, ai masani ona le iloa le tulanga, taluai le la fonga o lo iai le malo i le tau o le pensini. Manatu le taitai o le tua ngai, o le taitai ho i leo le partia le Labour, ia Chris Hipkins, le tau i le whai ngā malosa o whaatasi o lo tu nei le foe, o na tu i lo na tofi, ma taitai leo tunu o i se tasi o vai teimi whai ngā tau le soifuanga, e pei o na tu lai mai ai le teimi nei. Whaalia le taitai o le Labour, le tau i le malo o na tali atu i mawhatianga e pei o na tu lai mai nei le tonu le tunu o ona o le tau i Iran, ma le tau ngata ua o iai le tau o le soifuanga. E le ifa ailoina mai Hipkins, po aania na ia fuafuanga i ono tali atuai i le mala leo atu lai mai nei ona o le taua, ma le awha aina ai o le tau o loa, ai maise o le sua au ma le pensini. Peita aisa ia wha mamafaina, o le malo, ua leva ona da tau na tu lai mai e whaia se fuafuanga, e tau wha ma ai le venga, ua whea ngai nei male tunu o i le tau ngata o le tau o le soifuanga. Whaalia Hipkins o le taimi o le wha mai ko vitis furuiwa e le i whaatali le whainga malosa ia i le Labour i le tāpenaina ma le whaatinoina leo Paul Kalame ma fiso swani mo tangata uma ina ia mautinoa e maru pui pui alo latu soifua maroloina ai maise o le saonga le mu mai le wha mai. Whailo mai ia manatu o le teitai o le partia le Labour ina ua mauatala e tu sai o se fuafuanga le whainga malo lo tu nei le foe e whailo mai i le so ia lana Paul Kalame o ni fiso swani whaapitoa mo tangata e o pito mawhatia i le taunga tau le swa uma le penisini ma le maurunga o le tau o le soifuanga ona o le taua i Iran. E to o lua tangata na mali liu i le whaalawelawe tau ta male le na tupu i le ala tele numela 5 fitu i le ai o le ven i le waweao le sunga fua nafi. Whailo mai le leo e whapea e lua ni ta male sa afia i le whaalawelawe i le ala Pai Road pe tusa o le afo le lua i le waweao. O tangata e to o lua na whano ai le soifua na maua atu ua mali wai i le mea na tupu ai lea whaalawelawe. Ua whaia nei suesuenga le vaenga whaapitoa o le leo e whea ngai ma le suesueina o ni whaalawelawe mātu ia e ali ali mai. I le teimi nei o lo fia maua leo leo ni whaamtalanga e winga i se waa
o ngata mai le vai ia stasi le whangaloa ingo o le Tarikura Bay i le po o le sa. O le vaal nei ingo o le Jackman, luas furulima futu le umi, mai na vaia o alu ese mai ma le whangaloa le nei i le tu malo Northland, pe tu sa o le tu lai valu i le po o le sa le aso luas furulua o mati. O lo o fia tala noa leo i se tasi e tali tunuina o lo o ia i tono le nei vaa e winga i lona saonga le mu. Whaatau sanga i nai, e leo so stasi o no mawaini whaamtalanga i tusa o le meo i le vaa le nei, ma le tangata na malangai ina ia fesota i atu le ofisa o leo i se teimi vave. Ina i tala mai fafo, na maali liu i le pailate whaapea malona soa, o le vaalele le company o le Air Canada Express, lea na feto ai ma se loli le fui mu, i le taimi ua tu lau ele atu ai i le malai vaalele i La Guardia, i le ai o New York, i le po no po. O se lipoti mai le NBC News, na ta o mai ai, e to tele le au manu nu o le paise se le vaalele i lea whaalawe lave, sa manu nu ai fo i manisi o le au tine muna i ai le ta wale fui muna a fia. O le vaalele le nei o le Air Canada Express, to a whaale au waa, ma le pase se to a fitus furulua sa malanga ne ai, i le ai o New York, mai i le ai o Montreal i Kanata. I le moto ni we, ua pasi ai el kabineta, le tu inatu leo se leisene se furulua masina, i le company o le Starlink, na te whaafoi nai, i a fesota inga tele wawave, i le internet, i le tonu le hoi motu o le Pasifika. A o le iwhaia le whaai unga le malo ni we, na mamafa whaasalanga mai ai, a sa hiai le tonu ni we monisi e maua o alatou whaonga ina, i le au nanga le nei, a le Starlink, e au fia ai le salatupe e lua se lauta la, po le whale pui pui mo le tolu maasina. O le au nanga tu ma oti le nei le Starlink, ua whaau popo atu, i ngā ruenga ta inga tele wawawe le tonu ni we, lea e mā tele ina pūlea ma whaafoina e le company e le mālo o le Telecom ni we. O le tausanga ua mawai atu nei lua awhi lua sifuru lima, o se tasi o tausanga sa au pito i vevela ai i e tūlanga o le tau e tu sai o wha mau maunga alo ia, a le whaalapo tonga wa ai tau le laulangi, le World Meteorological Organization, le WMO. Ua manino mai fo ia wha mau maunga, o le fia peo le laulangi wha au ngā le malo si anga o le swau o lo o wha au peo na avea mamafu anga au tū o le vevela ai o le ea male si o manga o le laulangi atoa. Wha mauni mai fo ia WMO, o le fua evelesi o le vevela o le ea ma le si o manga o le laulangi le tausanga na tenei, sa tusa ma le tasi tesi 4 degrees na vevela atuai, na i lo le vai taimi mai le tausanga e tasi 5 e o mai i le tasi iwa o, ai le itele ni whalenga o si mea, ma le leini ati na e te tele i le laulangi. O le tausanga e lua awhi furfa o lo tu mau pea, o na whaamawina o le tausanga au pito i vevela lea ua whaamawina i le laulangi. Ai o le luafe luas furulima e lona lua atu iai, i e pe o le lona tolu i le whaasalonga o tausanga vevela i le laulangi a toa. Whailoa mai fo i le WMO e te le tūlanga le paleni o lo o mai tawina i winga mas winga o le tau ma fianga o le siu manga e mai se lava o le nei vai taimi o le soifuanga. Ona o le tūlanga maurunga o iai i a kasa ona ia e maafua ai o na vevela le ea. O se vaenga tele o lea vevela o lo o poloka i do tonu o le Sami ma le vasa loloa ia ua mai tawina leanga ai ina tele vave ai o na vevela ia le vasa atoa ma Sami. Whailo mai fo i le whailutusi a wao malo o vatasi o le whaawo peo le vevela o le ea o le atula i mai aini swinga o le tau ma au mai aini a wha maniti munga mamafa a toa ma ta whenga ma lolonga e la matia ma wha leanga ina i le siu manga ai mai se o le soifua o le tangata.
I ta longa ua fa ma vai sta si sui o komiti fa foi o kirikiti e New Zealand on of ese inga o manatu e tu sai o se fa unga le komiti fa foi e faia ia sana ta mi sanga fo o ta longa pupu ta ilus furu ova le T20 o ia o fa ma vai mai lona tulanga I te tono le komiti fa foi o le li o Dion Nash na fa ilo mai na fa ma vai ngai le sunga fua ina ua whaia se whaaiunga le New Zealand Cricket e lango ina I le whaia leo se liki fau mo le taalonga o le T20 na filifili ia le New Zealand Cricket I le whaia sa na ia lava liki o le vaenga o le taalonga pe o le ave o ni awa New Zealand e tau wā I le liki au Italia le whaingoina o le Big Bash League. I tanga polo fa le vao ma lo o toe manu ma lo le I New Zealand o Stephen Alka I le taunsanga fa ingoina o le Colo Guard Classic I Tucson I Amerika o se tasi o vaenga o le tauwanga tele le PGA Champions Tour na toe fa o popo le isi pu tasi ina ua umana ta alonga masani o lo tutusa I Alka ma le ri a Yelani o Padraig Harrington e ta I se furu lima anda pā. O Stephen Alka, limas fulfa tausanga le soifua, mai o le tausanga umawai, lua lima, lea na mua I malo ai o ia le siumpini o le tausanga le nei I Arizona I Amerika. Ua se fultasi ai o na manu malo, talo na ofi atu, I le vaenga mo tangata ta polo o sili atu le se furu lima, I le lima se furu tausanga le mātua, ai o lona se laua I lea o na tausanga, o tau wahai I le PGA Tour. O le whaiunga le nao, tala whau. Whafonga le tenu I tala whau amata le tai au, mai le si whonga lau mo Wellington, peon tapenina le whionga I ala wano ati lau. Matala mai Samoa, tuna mai le sunga atase Salem Sam. Ia toi whafonga le tulai wale tau nei, ma le tulai se fulu mani lua. So ma le tatu taimi lua se fultasi minute, te e nei le tulai malu. Ia malo le usu, whanau onga, ma nei la o leua, vai atu leua o soa e la ni tai au, fue? Moni leia, alo wha malosi il nai tu o tatu nu, ia, o ma tai au. Ia, manuia whaftai, ia, leia le tu e taimi umam fua, il malosi. Ia, moni le lei, sao lei na tala, ia. Ta tonu por kala mele vai o le atal tai au e nei a inga o lo ma ftia o yo no lu tau nei o langa I mai urtino ia man fa fita o le fianga ia ia lenga taile yo e pele I maftanga wa mia ia nga leile li ima fa ma fan fan te te mse wa inga ia ta por kala me ia o nei fa fianga fa na tol tai ia am tele fo fa am ngalu ngol nei aso ia am na tu mo tametia onga le o fa longo mai tono ta vale ia alu leile onga le yaso mo style fa ya onga moni ia o fa longo tata to I nei fa ya onga ia mai mau e pen fa pe o to fo yaso la na mato yai ia waso nei ia wa malo sia tu la fono ia matua ia wal fa fo ina o to mait e lo tenunga ana fa pe o aso nei le fa nga ia le tatala pen men no le fu o tamati ia te lo ai longa fu e tamati le temine o le mafuang ia poto tele tamati temine to le pe a fu terminal tele a o aso o fe tau le ia le mesa ia so me mo le lo fa tau le ala o to ia o to na mo winga fa tau le ia lo la fa pe ala to me fa tau le ala yo a onga me la lo sul tau sanga le fo mo le winga la tala sa tau le ala termine ia me tau winda lava ia la e sta ina te mati me mtenel ia ai bolo sta ina na pe asi vanga na we matu o le onga ai mai lo matu mo na moli sole to apolonga na ia wari ia tamalei matene le la onga le yaso ale me tati o fo yo le o la ulus futasi ala e form 1 ia o me le vai nga o ina la le ia free to ale lo awon me ia wai Vena te fai lo malanu. malo si. Yo nei fa na ia fa na we tau nu la onga ia la mori atu elo te mamalo tina fa masani na fai ai ia ten mam
manuia na yaso a tai mo inga mai na wa ora onga mana tua so ia o la iti tatou whanau e taunu ula la onga ia songi mai mafusi mai a matalon matua so le whataftafa ma maua le o fai manatu vole le tamaiti na vai atu e la tau o na tala o la tau o a la tau o na tala le vai to o walu la tau o whatau whama ia o umal mele o kisi mai masongi mai mfusi ia al mela le mali e isi matua e no fum fai la tau vaenga mali e la tau whanau na le ruato le tava le whatafa le o le atari bo le fine le atu mo la tau o yeah, Vili la mo famana mai. I love you, baby son. I love you. Eva ai le lafia le ataribo le fine mo le. Ya ol mena mo pe ale to fusieta mam tina pe ala. Na tam fai tamai tin fa stai lo tamam lo tina moringo. Oi, ya to na sa ngole mu. Ya awan va ven kolosi, va ile autafa, va ibelisi autafa, ya fa kolosi no le ala wala. Fa ila la tala fa na ta wale we pa yitas. E ia le whanau a rei o tō whawhine mo so Samoa. O latu lo whai la wā onga me leo kolosi ia. Ia whai le leile a onga. Latu ia leo sauta vale. Lan me whai mai. Ai tamatau. Vai leanga vale. Ia o kiria ia kolosi. Mtori la lauri la iti e valu leisi e fitu leisi a. E whai atua e whamali anu whai. Awa ule matua ia o nau ia awa o lau laiti al melo te nau e whamali ina wau saula ai matal no mal uso mai soli nau mai pikita mai tila o ngai malifa ti aso o ta vale ye isi ta mai tina ile pea kolosi ile pea fa mena mal tan no ngala uli e tolu soli me ton wala le fai tatu wa onga maula fa tu mal tala wala ulo mana tu mai le mana tu Nal me fa ya lo ta vale fa la mai tu le lei va il tamtau va il anga vale akilia kolosi lo tu ela la fa mali el termina la unaiti ale na ai tinno al tau so ai no ta mai tile kolosi le pe ai moli mana tu lo mal mele sa fa tai tai e ala la o tau loto la unaiti va pe e ta u ala vale fa mana tu foi tamati wale si va ingale ta tu lo war ngana o kolosi le i ala kolosi ntina mal fa na us furumita i lumatu sa tau no ono sa io mai e fa ngar kolosi ele nga tau lea o tamai titi mal tu la fono le fenge kolosi a fa luas furumita val menet kolosi e mar kolosi sa na ton ai ole le so na ta u na mo le langol tamai titi ile aso le le on pia lusemia ele te kolosi fa pena le va ai lon tamam lon tina o kolosi dungol kolosi fa tai tai foi la ia yo e ta u i va nga na ta tu tali ya ta ua tele vai ngana o nei fa na me tau i vai la le wa tu fa ila onga Samoa ale no na e saua o le lo tau e ma fa ni to meti pe sa o e me fa me tatu ale la ina o tau tu po fa la vela pa pe so le sa o la ia me ale ri na la mo liste sa le ri so le sa tu pe ai te lo na ai ti no la una ai ti ai le fa le manu tu po fa vela tala na lo so na le picture mai ya ai ti no la una ai ti le manna tu me ia o vai la ta u o le o tamai na tonu ya le ngala o me na la fa la una ai ti a o le kolosi tamatau vai le nga vale kiria lo fa to kolosi ta u le ya fa nau ya man tua tam termina termina pisi tua onga male usu ya onga o se la ptai foi mo avta vale tenile ta ya mala woli fa mamalo a me sa une tuta ya no na tamati la fia wa e wo la on ta ya ya mal tu on le fia ya na ya salu na wa mafuta mal to tele to no fal fainga wenga e nei taimel ta ya ta tu mafuta la il pokala mil atel ta ya ma fa o ta tu ngal wenga mata fa tal vatu le fal tu avesi manuia la val ta fal tu foi mamao walk a pace fal tu amini fa moana manuia lava nei taia fa te lava sunga o kalango lango e mal maftanga ina I mastone e au mastone o malamo fa lango mai ia vai la sekiata to oka ia o le sunga ia saimo siu ia po siu ina lio manuia lava nei taia fa te lava le mafta mai talvatu le sunga saulo fa ia talva saulo manuia lava nei taia o le talenga namula ulu sione talofa la tainga na mla ulu tainga femalta se mesi monia la malita wa femalta te la val mafta mai talvatu le sunga te o tunufi talvatu ya manuia la val nita wa fa la val mafta mai wins asiania ya male
sunga lavinda ya alofatu ya tufue ma sili la ya le alofa mai tufue ma sili la lavinda mo dua ya o te tunufi ya nava tai tele lava le mafta mai ta te wolfa fia fianga minisi onanga fa lauloa ina ua luas fulval minute te nei le tu lai valu. O mawhai nei ona whaatau top up al DigiSound li lunga le website le ClickX Pacific. Mawhai fo ona la fo lau se le ni le mai cash al DigiSound li Samoa tonga fiti mawanu atu i le fi e na ole lima tala. E le lei le rate i aso taitasi mai whai mo fie fo ona le sitala ai oe. Asi asi le website www.clickx.com. E la fo ai sau top up al DigiSound. E la fo i sau tupe le mai cash al DigiSound li Samoa tonga fiti mawanu atu. O li si whamtalanga whafsota i le olua tasi, lima ono tolu tolu whawha. Olua tasi, lima ono tolu tolu whawha. Sekia, DigiSound. E ai se isi o le sau ainga e whaapea sanga leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale i, ma le tale maasani e tau fia i lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E tatau o na lātou e whaisuenga o le tale, a ngā i le coughtest.co.nz. Paile suenga o le tale, ma whailoi le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Wa to luas fulval minute na tale o le tūlai iwa, tāua le vaenga nā, i he tūlanga o le o tātu iai fo i tō tere, fo i wa fia i le tūlanga o le fululu, nei teimi. Whai o le tale, ia, tūlanga o mwhapena. Ia. O le iei fuafuanga e whailo e staimelo ni aso ia fuafuanga le malo le tau le pensini e fsosoni mo tātou. A le tau le minsta o tupe. Ia pe ia nga ile va ia le malo ia inga ia o ngā tonu mana loifo. Ia inga ile le tupe mau au te iloa e le o wawa ia le malo. O te manatua le pale me le whenga malo le iei nei le. La tau fisiringia o le tau mawhainga Jacinda ma le
e le malo so fatasi na taimi le covid to le covid le tupu mo la langi se me fa pia e le sa tam fai lo fainga malo le pa ma ila to na so fatasi le taimina ina ia fain fa manu yanga mo le tunu o so soni le tunu o le na e subsidies ma me mai na mo a te le tupen falu al malo so soni bisinisi ia matato umana ia subsidy ngia le na fu ia le la tato tali al fainga malo nei po le ala la to fu nga le fu fa le fu tu pul mele wa sa ye fo ina I fa le tonu na il termina na be se ai text na ye lungo pensini ia stemila le so yo na fa ilo ida na mo la no na fi ti e to ile tu le par mata mai tu ele ma se pa mo ne u fata la pensini sa le tolu tala no tolu tala tolu sfuma tu pu fa suma tu sene eu tele lola po fe pa mo ni usila u fata la ile pensini e sa le ya e lo mai nai pa mo mo ye nei Wellington tele pa mo la ila lo fata la io non lo mia tauma io la fe lolo mo ia ele mama fatele le tulanga le tonga tal pensin ale ta te tu le au tata mai astu lang le au il pensini le tau no mai mau ia va no mota to le fitu va yaso le fo fa pa fala le titi el malos fo fuanga mai le pensini mo swa u Australia fa tau nei e swa u fa to ia Australia ia o le situ e le va tu ne le tai o le fa lo mai Donald Trump e li maso le la tau fiel taua terminei e no le nganga foi le e o le tau ai se au ai fa pe mai ia President America o lo mo la no e tala no e tai o Iran e fa stando ina ia fa o taua ai tali mai fon vetala ia Iran e se me va pena of tu pul termin e wi ala li maso i o tau o fa tonu ina Trump vai nga au America tau fios fa inga ia ai ola mai tau me la to halu lunga tau swau te loa mata lona tala noa ai fa umar tau ia te loa la to fo nga masani ma to mo volta to pensini mo una hopena o te lo po ma ai tu la ia na tu e fa su valu tu la to po tai au o este mi tala a Trump e mai te mi ai umai ai le fa tau no ia tatu sia wai o le mana ia o le tau fio tau ai nei so longa le so fuanga la langia to mi se level tau sua a tai ai le Samoa e le aftia tele Samoa e umilo la tau ale a fia lo lam Samoa lo no ngato ya mo masina fo ia le na ia tatu vai lo le swinga le la ia tau pensini ma vai ngom fa pena ia sa o le le mena tau ai le fa so le pensini le tava le te mil nei ia le na ia mo fa ngai no tava le ainga ia pe fa pe tolu ia fa ngai tava le tas ia moni le e o le si foi tu e va vai mo le ngai lumana ia e va vai tava le foi la Haiti ia o i si ainga o le la fa tava le tele e to lo tanga te fe wa ia e mo le ngai ia luma va pe le al me tau no fai o le tau alo so fuanga le tau tene ile ia la lo ai lunga ia fuai po ise se fifa tau santa vale ne va ia so ia te fai le stonu mana ia pe fia tanga te fia ta vale le pe to lo se so longa manu ia mai pensin al malia e fai le tau ai o so le a fai nei ia ko ita uma ia o la langi le tatu ia wala titi o te mana tu le tau le vai taimina po le iva tasi ia tau ana i le vau Iraq ma Amerika ia e pe al taimina na se umasi aki atu pesa te me tau ina la taimina i tangata matutua i Samoa ki le ti o e whaalongo i tala o le taua te mana tua fo na taimi ia tawa ai i tangata matutua o le matou nuu e watu lo le tu e pi tala o le taua e le ai se tu e pi sa fi whaalongo ai ta te ai i tangata taimi na tangata matutua o la tomanaonga ia malo Amerika ia ele ia se Samoa le au Amerika ia la ia o le mena na tu ia na malo Amerika maua Saddam Hussein ia ai fafe mo tu pu fita na fano so foi e taua le nei ia o le ele tele so fu fita Amerika o ripotia ia fa umalo ia na ilo le ia le tau te ilo tele na ia lo fa na usa mo le vai nga au Amerika ia o Israel fo yo lai wa mata ona vai atu a fia isi no foanga ia a le meta te foi e a fia no foanga
Ai le man tanga te fu ile pe ata sia e pena sta tanga te maliu se lo ke ti fu ile le atu. Le po atu wai fa sala ve ile la to. Masini fu ile fa sala ve ia lo ke ti le felle atu. Ia wala e mo la to li poti o la to masini na pui ala to ele se la upa sene lo na ia. E la lo fo le iva su pa sene lo inga sa o ai si lo ke ti. Ya, malo spo. O va tu pe palta nei u taunga te te o mana tu sta mo Chuck Norris Sole. Ja. Ja, pe le no mali u va so elente nei ya. O tu fo. Ja, valus fu no tau sang. Te le fo le sa o Chuck Norris le o langa to ina sa mo i va lo. E fo ista mo sa mo fa ingoa ya Chuck Norris ya so la. Moi. Te min fan na wa. Mo no oi. Ista mo sa mo la mo te min la ingo parang ya. Ya al umalengo ato. Mal fai. Chuck Norris. Ja. Fa to fai uro la il tamara ai ile ingo ai ai alu ato ari ingo. Wai te min la ve vesi mai Chuck Norris. Wa man te met pena. Mo Bruce Lee. Al umalengo alu. So. Te mo sa mo fa ingo ya isi fa ingo ya Chuck. Bo Chuck. Ya. O isi Norris. Ai le aluma. Ai si te mi tina fa ingo ato O so. To fai o lo la i lo tama. Te mi o la fu le au mo isi ya pusiri. Ai pe yo to lua le. Lo te mi la iso le. E vai le tau tano nei ai te mine. Le tele un fase se tele tangata. Ya le fase se nei tangata ya so ya Bruce Lee mo Chuck Norris. Ia te lele sao nei fo I tangata Amerika I me wati fanga sa fa fia il to tele o tangata lo langi na vai tai me valus fulu fa so mo iluma ia al vai so lente nei lentu ma lo valus fulu no tau sanga lon so ifua ia le ta o tasi o longa ingo fo ina sa nickname mai o Chuck Norris ai o no leo lo na lele lunga ia al pa fa ia na fo ina o mai kala te isi o ri e ma tu te Ya fata ya no luata nga mo po machine de voi. Ya ba tu o mo fa fa le giris. Ya alo ele. Sa o le ya. Ya tato o I mastone. Ya le fa mautu nei de so tato e felo I el masin fo. O la so dos fulu mo masin o perila. Ya. Ya le la ya tu tato li tio tato felo I fa stato tala mali ina. Ya le mafuanga la volanga ya tol tato litio ia felo I pa anga tato litio ina I mastone wa yo rapa manu la tane ia ya a mais to fo tuanga I vaanga fale ya ti le tau tu ati fonga le mua ya ma tato mafuta wana to fa fonga mai masila mai mo mai ya tau te le felo ya so fu lima la masino perilla ya makane la u kalena ya o pa ula stona ya so na le enzik ya malo lola la stona ina ya tato felo ia ia umalo failo tu taimi na fo po le futasi po fulua ile au ya tato weva ina mastone ala ya ya la ta spese vai fo la tasi na tala tato leina pa simta au po fa so ma stasi le taim nei mi si ole swinga fo fa so fo ngala inga ya no le tau pensini na wa matala fo tato fa lo sa montes na evaloni ya mo ke bella na wai manisi o vainga mo lipti o le maluta o nei matua ya ma se o tamoftanga le oli sunga le tamal fatu ya tise ya na fo ina lango ma tau tato li tione na ya na to es full 1 minute na tale o le tula eva ya talva tu sunga saulanga talva sau ya manuia lava ni tayao ya o sunga alipa alpati mania lava ni tau ni wia poasa te lava ya belia moana sunga capsilipa ya mania lava ni tau after lava le mafta mai sale Tyrell ya betalva tu le sunga ya nisi na tatu wetino ya Ricky Masoy talva Ricky isole tamale Ricky se ya la talga to bese vai for ni taimi ina ua to is full 1 minute na tale o le tulaiva
Tone le mala malama Tala I fale le ina vai si au fala Ole pogi sa Ele a mir tonu Malama le tai au a eva ai atu E pe ma ale tonu E saula ia Siva Maria Sansil Maya E saula ia Siva Maya Sansil Maya E saula ia Siva Maya Sansil Maya No po tota si e vai Na ia tau mea inu na mai Ele mai noa Le moi moi noa Ne I moi mai o talofa Ua le atoa O nisi Le whakalungo I le musika A o isi na o le vai pui fika Fika le lei Fika le anga Pau le tele meno Pumanava Ai le papai tatala E saula ia Siva Maya Sansil Maya E saula ia Siva Maya Sansil Maya E saula ia Siva Maya Sansil Maya Saula ia ma e siva fifi Vai sa panga manaya Sansil Maya Saula ia ma e siva fifi Vai sa panga manaya Sansil Maya Ya, toi fa watu tatu pese na le wel tatu wala au tam fai mai. Talo fal au, maro se fu. Sei fu man wi ai lua va se lua le fu tai au tu fu metasi. Ma lo le alo tu ma lo fu tu atu no. Alo le sunga le pulenu wai da pa o mai tau. Ya, le ai man wi fa tai le lo fa ma le anga le o le tu le fu tai au fo. Ma lo la le tu ma lo le tai. Alo nga lu pe sa vili le va nga na te pa o mai ai ok. Ya o le la vai ma na ia si ma lu mai fu le tai au, ma le fu tu mai le la. Ia. Mana ia. O la te fa fo na fa tonu lo fa nga lu nga. Ya o le tu la ga na e go le va no man fa tu ba le na ma. Se o mon fa tonu mo o fa le tina la nga so lo fa tonu lo fa nga lu. Ya malo. Ralo mana ia tu kala me fa tai fo ya le wa pa lo fo yo le wa mana ia mai sama to pitonu. Ya aso luas pulu limba le wa tatu ma futan ma tu. Mon. Ya finga ta ya na o to tele tatu tunu lo yai fa tai fo I mole. La o to talia maile ma to tapenatu a. Awan pole ole ala vai ia mo se mala profeta. Ai, ma dia foi sa le le pe yo si me foi dale le tate fa to wa to foi le ta ya. I nai pa na sa le ya tau no foi tu. Ile le ta ya. Ole ma dia yo o fa na foi na le plata le mo mori ta ya. Tai no lai. Awala pe fa ta ino a mala fa na wa le mo mori ta ya. Ya e tu lo le a onga ya ta mo e mai tu wa ta mo e mai ya. Kisi lo ta la pau. Ya, kai ba de fa so la na matu. Mo umara kisi la pau pe wa tap le limba. Ado, mo umba pe foi na lo ma lo ma ya tap le wa. O umara fa na wa ya ma tong sai na le. E se pa ma to di ma ta fa pe la malanga fa na ya. Ya wa ma sa ni ala fa na we. E malanga lo se me pe tatiale mo mori o mai lo tap lo limba pa ma tong sai. Ya, o lo la ia mo to fa ma ya. Ya pe wena le mali la toe palo ko foi na le foi vai ta uma le pe wa ma tu ai foi ta mati pe wa le ango ma le mena le kisi ta mo mo mai kisi lo ta la pau la sa ai ese le ma le foi va pe te fa ma lo si au foi ya te la to ja vai mai le sa si fia tu ta ya ma ya awa o mon le malo male e o mel tau pensini na auto
ia o te taunuan pensini ia o lea uan wa ilungan pensini oi tate vai a lofa na inisi po io tangata e pole vale a le loto i tate vai e poi na le pe pole le loto ma ia o mea nei o mea le fou nei mea o mea ua leva na valo ia mai ia ele afionga le to e te meo ia le wa o te va na ala tangata foi na le lava fa to tua e pole vale ma to na pai fuane a o tula kai ai da te ai o rua le mea ia e o le ia e ai se mea ta pole tua le lava e o mai ai le tua le mea tau no fai ma tula va pena a pensini ia ba no ai lunga tau pensini e moni ale e vole le tau ale to lua fa marsi au le siles awana e cinco te mine o ya almo tu ai pole ya fa taiti na la inga fa lo tele atu lo sunga o pole meio le langa ia le asa lo lo te lo programa ma le ina i fa so ma na ia le pautuanga foi le tato atu no ia tu la ia tau nei mastone e fa tai le atu le nei tau le nei la ma na ia vai atu fa foi la au ia ia te la au mino le nei tai malo va ia longo te o ka ta to filo i wala sto na ina se fu lima pe au dio pe villa aya son fu la se fu fitu las malo lo lenzekte ia le ala wa ia ba le sa matu tar no foi mal sunga le di fule te vai aso tu na ia tu ia le ala wa fa mo tu ba malo ia lo tele tu mo lo sunga mo lo fenga luenga ia to per tai pe fa lo tala fenga luenga lo sunga le di fule ia ini si foi na do que fauina se fale poni tu la ka foi na ni tu doa ia fa so tai mai lo mo warta to lo papa ia fa sala la watu tato lo papa fa mo mo warta to lo papa e kora si le leile la papa nei ia wa ton si no mo to malawa ia mai se foi ia ni so tu la ka pena ia o se tato ni poti ku atu nei mastone ia o kala ngolango ia so i fu me manuia ia so i fu ia so o malo e fa la vene le sau nel tai au telefonen fa lo le fionga la wan o le vale le mai ka nata na saunga i New York station mo le vale o la na fa tonu mai lunga le va ngale lunga le tawa e fa tonu la na ave fa tanga ngai le tava le fui mu le ya lo la lunga o wala le tamek ya wala le lo vale le ai la la toi vala au mai la lunga tu tafi loli tele lo pele i mau le la ve loli vala au mai lunga tafi loli ia wa ele ma fai ia ta ilo i wa na tanga ta le la malum la mai me fa ia te lo pem fai to tafi fil va le te mi le la wa se e mai ya fo ala lo inga pole tabel fui mu le va tu stand by fo le mo le va le e le si va le la lunga fo la lunga la il me la va le ala na mo mifso son yel tava le fui mu la na va tele okay matali mai lunga wale yalu ana to vala au mala taofi tele no na pena la ngona la veloli pele ai a pe ya le wa fi so fu si e lu ala pailate male so pailate na wa fi ya ai o le pito ai lu mo le loli na o le vale le na fito ya na manu no al passes ya lu so fu wa fi ale la pe fo linga mai o le wa fight side linga e una mo il tangata ia na tuti le taimina no le tawa malalo la wile ele po fe tonu le po ngai el fa fitau e se le fainga ta le ua tu la wile ele le fainga malanga o le ua manu ia fainga malanga le ua tupu lungo le ia sa o le ia lungo le malai le me le tawon tupu ia moni le iatas ia o le fea na lo moni men le taimi ia pole ala vale nga luenga ia tawa ona fa mua sa ngale mu a foi nei na tu ma mai i foi le nga luenga fa pe o ia se me na faingo fie so se nga luenga tau te ia mauti noa e sa ngale mu o le wala pta ia mai le ia fo pe se tala le tu si e le Radio New Zealand o le sa na de tele o uni fa iloa i la tau fa venga luenga ina yesi de sila il tongtal penisini a matanga lu me tanga ta yainga ale la wala pta ia te mine ia fale fenga luenga le wele fo nga iso fenga luenga e ave na ifa manu yanga I tanga fenga luenga so swani pensini o ta vale e ta tauna la to mata itu ina ia le e ni la fonga yo no tongi la to pe ave ni me alo fai o te zinga o le o pe o el pule fenga luenga le wala tu e fa so mai sine se le ni momento
ia pensini mo matou tangafagalo ia tauana malama leia lausuga po ani vaega ia auana ia faina e meo tulafono o tax o lafoga ia faia manino malama ia fai na leo mai tauina pio anafi leo mai tauina pio lipotile ana mai sile la tuagaogao ale auale alu tai Wellington e le pio aso ia kiu atuai ono le utele no mai tagata faaga train mapasi mana ia tele na fai le teo tumu ia ka paka ia tatou teimo le tai au talusia ia ua pensini alu e pe faapea ua alu i le train i le popole i se me paka i le taavale ia e le pole toga le paka ma le pensini aia o i le train ia na le oso le train toi sau le train ia e mana ia ngaongao i le auala leva te leni tau mawhai le tatou matunu o laulangi po ani au wala ina mawhai e tangata on whao ngā ia whilawa inga lau tele ai se fia ta avale wa se fia il pensini se fia i malipua ina me kasa i ta avale pia fia a le la ua mawale au wala o si irungo tau pensini ana le si ia ilunga i le o tangata whao ngā ia train mapasi e se vai la lea la ua o mo ai foi fa po foi tupe maua ia an fo hafi la to i tai au ma fia fite me mana vai sa o le ia no vinga la o fia vai ngale ka foi nan fo hafi ma le foi company moni me se pasi fa malo foi pasi o pisi o to nei vai tau ia o tumu pasese ole ai maua tu se pasi no le wala le e mor sai ne fia wa to le sapaka ole ale mamao o ile ta vale te tu ava no ale pasi pe fa pe le pasi le luma o pe le pakal pasi luma le e molan sign via la netto ole wingo la tala ia vita avale tingana e mol sign le pasi la alu ton wala o tua o e mentua ai lo ai tele utilia lu alu iseme ia tu ava no le pasi o lungo le pasi le itanga tala tuli te mio a onga mga luenga ma appointments ia o taita nei la ta fata ia tu ava no le pasi e fa momu o fiu si te me fiu na pasi e mo sai tole ala o atanga tali ai foi ai si pasi volele tele no ta muri tu la ta te watu o paka po la tu se la lu nisi po la piki na e mo ha lunga lo le wala io e fa pena ia ta tu tanga la tele pe ia ta tu ava no ai pasi ia sa o yo sa ngale mu na ta si e mo wane le mo la wala sa po me la fa pena o sai Melele no e pas. E o o mai no oficial le vi lo. Te lo mo tu la fono fo tonga la o sui. Ole. Ai wo leva na ia tonga le le va nga fo le ma fai le teine ma le taman fai poi po le val sul lima so fito sanga. Pe ai le fa tanga nga matua. La va pe ma o matua le o sa o fai poi po le o full fa to sanga fa on sai se full lima. No winga la tes full lima lo. Fa tanga lo na fai poi. Terminela. ia la ua tafi ese tu la fonona se longa se furvalu o mana ia na mana ia na iti tele ta mai tim tele iti as fur fast fur lima fur no fai poi o sole e no vatore on sai sai le usul tu la fono e le tes ta peles fur lima o ia sa fai poi vatu on sai o le usul tu la fono le on su va to ele tu a bo ta to banga e mo le se sale fai tu le o su lima le o sa o wale tu la fono tu ai na le to ai le fa sa na te su lima ia ve te le lo furu i po al bene no matter e o furu go bata te le lo furu ale la sa tu fa po no matter e te man tu ho lo tana fa mai ma tu disias mai na fia fa po al furu lo so vai tu papa ya so fai poi pole se vai te rival dove se ngare so fai poi pol sfullo ya la tata do pensare to per metà tutto ya fatalva tu ma fo Eric manu ya lava le ta fa sta lava le mafta mai sa emo asiu po siu ya sunga so valu ta fafo manu ya lava le ta sunga sein eli ma sein manu ya lava le ta fa sta lava le mafta mai ya mai alo ya le la fa mai atu pesele ya malsunga aswa ya na sole matatu telefon tala mai Samoa
fifi lava i toi whaatala whaatulu tātua tenu le nei fai whaopopongo tala fau mai Samoa o se mai ele whaafonga. Wa watu le fionga le teitai o lea tenu la aule le male topula te vau fose Sherment e whaamalosi a watu le kodisi maa walunga sangatu Iosefo i ala fua e na ia te e atu i le tāngo fia leo whala au whaasaina a ia whaonga in te tau le a wanoa o lo sa i manuia mai ai mātua moso la tūlu mana i manuia. O se a wanoa na whaafonga i alo mo whanau o lo au tawine te tonu le lau mua. E a pōpua i ma whaamalosi tuai le teitai o lea tunu mo i la tau pe o na sau no le fionga le pālemia e le alo le tula fono pe a whai ai maua sa isio i la tau wa umia ma whaonga ina whala au whaasaina. Ma whaamalosi fo i le fionga le pālemia e o lava i le awa malosi ma le tapaa i o la tau alo fie le aise winga e po se au ngā mo i la tau muso la tau numanai. Mai tofu lava le tangata ma lona wal awina mai le tua ma uwhaata oto fo i le tua le numanai mo tangata uma ma e mawhai o na ausia uma ia numanai manuia pe a whai e tu mau i le tua ma tau sesi i ana te iala. O le kodisi mau lunga sangatu Iosefo wa ato nei le fitus frumleono tau sanga talu o na whaavaina mai o le lau mua sa o tawinai leo langa whaale awa onga o le fionga i le taitai o le tunu. Wa yel fōwhanga le fionga le taitai o le tunu ma le malo e toe fausia neisi maketi fau se lua e whanua fau ia ua whaatawina i funga lei. Ono le to tele le au whaipise nisi la aiti le wa le maua nini a wanoa sa tālo sangai. Mo le whini maketi fau i sa walala lea ua te tala. Na whai loe le fionga le pālemia, na whamalo se au le fionga le pālemia ia ona sai malava papale pēa, ma wa ave le wha mua ia ila tau na mua atu tālo sanga, ma e iei fo inisi nai le maketi tuwai sa walalo a o le imu, peitai wa le maua so lātu a wanoa, ona sa tele a lātu ai tā la futu ua. Ai wa whaamasenga nei ia maketi e lua, o le a whaapito lava le maketi iu te funga lei, e whata wina e nā o fua whaele leanga e au fiai mea mata, o whala au eina ma whala au whaisua, ai o le maketi fau i sa walalo, mo whale einga ma le au whaipisi disi o mea tau lima. Ai o maketi tai au aso sa ua whaamanino fo i le fionga le teitai o le atunu, o le a wha se e umatu i le maketi funga lei, e leto e whaatinoina ia maketi ma ia whaataunga, e tuana le whiri maketi fau lea ua te tala, po lumane foi o le maketi ui ai samalalo. Wa manatu le whainga malo, e te tau ana tau fia se komiti e toi sila ma toi loiloina le whengainga na sainia i le vao sa mōma le malo New Zealand, i le tau sanga a whiwa se la wono se furma le lua. O le nisi o vaenga lo i lalo o le whengainga o le malienga, e au fiai le visoa swani tūlanga tau ia o onga, ma le tu tau soifua malo wina. Peitai o loo sa ili lava se hawa noa e mawai se visoa swani, i le tūlanga pito i sili o le mo mia o tātou tangata i le teimile nei, o le uru whale atu le New Zealand au noma se visa mo le tolu maasina. O lo whama wina na toe te wina le whengainga le tausanga e awhiwa se lau valu se fulma le lua. Mo tangata sa moe whaimalanga i New Zealand yawa noa le kuota. Sau no le fionga le teitai o le atunuu, o le awala e tau ona sila iai, ia whaia lava i loi longa i tutono le tai se fulu tausanga, e toe sila ima toe teu mawhitu na i ia whengainga. Whai loe le fionga le pale mia e le whaingo fia le mata opu nei o lo fia na wina, ai sili fo ona sila ia wha whaingo fia ina, ia le visa o lo whale i tutono le se funma le wha aso. Ma o se vaenga leo le mata opu na o la wha soe ma le fionga i le pale mia o le malo New Zealand, tuisi nave maun muto tua Christopher Luxon. E le fau i le to ese tan malala, fa pena foi i le official mtanga lwengo leo, ma le wha masinonga, le mori e peo le li a fualo tero mapu, i le wha ngā ina wha ta wina ma viso ta inga i fuala au wha sa ina, au fia e maitu a inga la au malosi e le wha tanga ina le atano, manisio me whaitino, o le tele o le tupe manisio me whaitino e viso ta i le aisa, e au whaatasi mai o sa whainga mtanga lwenga leo, e maua mai ai malea fuitau lea.
Pe o le sila fio a fualo, sa vea masui komsina o le ofiso whainga palota. Au le foi ua toi mō lia matao fia mai al matanga ruenga o leo e seisia no sa whainga, e lona mauta lava ino. E ona mō lianga mō mua sa whawhalpui nai le tausanga ma le ono māsena, pe ta ina toi te tala fo i tua le palola, au le foi ua toi tau fia e le soli tu la fono lava i tasi. O lo wha wopea ia le wha alawi loa al matanga ruenga o leo ma le una ia o lato puinga, i le te te antua i le whala au whaasai nei te tonu o le nei tausanga atoa, i le whanau no te inga, i mawhai o na tafi e sea pēti neia, le nei mālai o lo sa solo me pia lava i le atunu, wa fiai so i whanga ma luma nai manui o le to telo le atunu, ai mese lava i a tātou walo ma whanau. O talafowia, whamanuia tele le tue fo whanga le awhianga iai i le nei aso, whaasoi foia. Ta alofa lava i le nei vaenga o telefou. O le so le fu e whailo ma iei whala wa i tele le Minister tupe, i le feso soani wha apitoa le malo mo tangata ma ainga e o pito ma fatia ma whaina, ona o le sitia o le tau o le suau uma le penisini. O le nei por kalame feso soani a le malo, e le o tangata uma ma ainga uma e wha amanuia i nai. Ai o se por kala me fo i fatino mo se taimi e le tu mau. O le mai ai o le fono le kabinete le songa fuana na fina fa ilo mo ia le Minister tupe Nicola Willis ia le fuanga ale fainga malo. Sa fa tasiai ia le palmia ia tu isi nave mo ulo mo tu Christopher Laxen fa pele Minister lango lo malo si anga ia Shane Jones i le taimi na fa sila mo ia i le fuanga i le songa fuan nafi fa ilo mo fo i Shane Jones e fuanga le malo ina ia mo fai ona fa nga i nei tono New Zealand nei ia sua o mo penisini ia masani ona ave anga i Australia ta o le Minister o ia fuanga o le ama fo ia ona o mo ia sa o i New Zealand nei ia o te sua o mo penisini na fa mo Australia. O le so sani fa abitoa le malo New Zealand mo tangata e o pito mafatia, ona o le taunga tau le swa umo le pensini, a to ai ma le tau o le soifuanga, o le anga ai i le tulanga o mea tau tupe maua, ai le o le tau o le swa u whapea ma le pensini. Ai o le au idi linga o le so sani, e fa to a fa ilo mai fa la woi tele le Minister tupe i se taimi o le so. Faalia mai el fala po tonga de te I fala au fa saina le New Zealand Drug Foundation ua mana o mia le fai o ni swinga de tele I fai nga fa mai e te e tu mai le fa nga ina o vai la au ma fala au fa saina o le cocaine fa pea ma le methamphetamine I tu tonu o le tu nuu ua fai lo mai le fala po tonga fa pea o so wenga sa fai e talwai nei leo I le swa vai le mana o mia po le wastewater Wailo ai le mawae o le whaonga ina o le cocaine I le tonu o le tonu masina whai ua le tausanga na te nei lua awhe luas furulima. O ia wha maunga, wailo ai o se teimi mua lea ua maua atuai le whaonga ina o le cocaine na I lo le methamphetamine I le tonu o New Zealand. O le tonu masina e whaasino iai lea suenga na tu lai mai ai pe tusa o le iwa tesi ma le wha kilo kalama o le cocaine na whao ngā ina ai le vai aso e tasi. Ua lata I le wha lua ina ai la o inga sa iai mo isi kua tae whana mua atu na tu lai mai I le na o le wha tesi ma le fitu kilo kalama I le vai aso. Sa ilo fo I le suenga o le tolu masina whai ua le lua awhe luas furulima na whao ngai na ai e tangata o New Zealand nei, le tusa o le toru se furu whaa tesi ma le fitu kilo o le waila au whaasaina o le methamphetamine I le vai aso e tasi. Whailo mai e le whaatonu o le whaalapo tonga o Sarah Helm, o nei wha maunga o manino ai,
e matua mana o mia ni swinga te tele I whainga whaavae, I le whaatupo ina lea o ngā ruenga I le whaititia, a toa aima le tonga fitia o lea whaafitauli I le tonu o lea tunu a toa. Ua manino, ma matua manino mai I le taunu unga o Yesu esuenga, le iai I se tūlanga mawae, ma le whaatitele o le whaongaina o waila au ma whala au whaasaina nei, o le cocaine, ma le methamphetamine I te tonu o le tunu o New Zealand. Ta ua fo I le whaatamaita I whaatonu o le whaalapo tonga, e mana o mia le whaamalo sia o ngā ruenga I le puipuia, ma le whaititia lea wā whaina mai le whaongaina o ia waila au ona, mai whaalele iai le tonga fitinga, a toa ma feso swani o lo maua I tangata e a fia tele ai I ia fuala au whaasaina. Ua le ai ase senga tele o le tau o le penisini ma le swa upo o le diesel I New Zealand le teimi nei. O le diesel le ua na o le luas futusene e tau ngō fia ai nei lo le penisini, e ui o le fitus furupasene o le tau o le lita tasi o le penisini, o le la fonga lea ale malo. O whaamaunga mai le penga o so te inga mo le tau o le swa uma le penisini, lea e whaingoina o le gas B, wailo ai, o le tau e valesi o le penisini I watasi, ua tusa nei ma le toru tā la toru tasi sene I le lita. Ai o le diesel, ua toru tā la se furu ma le toru sene. Ai o le penisini I lima, o le ua o I le toru tā la lima tasi sene I le lita. O le tau o le penisini I watasi, ua tusa ma le toru se furu fitu te siono fitu pasene, ua si iti ai I le tonu o le luas furu valu aso ua tua nai, ai o le swa o po le diesel ua valus fultasi te si fitu 5% le si tanga. Na whailo mai a Mike Newton o le Caspi, o le diesel e le tau na fitus fulsene tau ngō fia tuaina I lo le pensini I watasi ona o le la fonga. Peitai o le esenga lea ua iei nei e na o le luas fulsene o lona winga e tinga ina atu I la tau e whaita avale alu le swa upo le diesel, ona e mo mia le tutongi o la tau maila po o road user charges. E tau ngata atu le tau e ngau si ai le diesel na I lo le pensini, ai masani ona le iloa le tulanga, taluai le la fonga o lo iai le malo I le tau o le pensini. Manatu le taitai o le tua ngai, o le taitai ho I leo le partia le Labour, ia Chris Hipkins, e le tau I le whainga malosa o whaatasi o lo tu nei le foe, o na tu I lona tofi, ma taitai le atunu o I se tasi o vai taimi whainga tau le soifuanga, e pei o na tu lai mai ai le taimi nei. Whaalia le taitai o le Labour, e le tau I le malo, o na tali atu I mawhatianga, e pei o na tu lai mai nei le tonu le atunu o ona o le tau I Iran, ma le tau ngata ua o iai le tau o le soifuanga. E le I whaailoina mai Hipkins, po aania na ia fuafuanga I ono tali atuai, I le mala leo o tu lai mai nei ona o le taua, ma le awhaina ai o le tau o loa, ai maise o le sua au ma le pensini. Peita aisa ia whaamamawhaina, o le malo, ua leva ona da tau na tu lai mai whaia se fuafuanga, e tau whaama ai le venga, ua whea ngai nei ma le tunu o I le tau ngata o le tau o le soifuanga. Whaalia Hipkins o le taimi o le wha mai ko vitis furuiwa, e le I whaatali le whainga malo sa ia le Labour, I le tāpenaina, ma le whaatinoina leo Paul Kalame ma fiso swani mo tangata uma, ina ia mautinoa, e manu pui pui alo latu soifua malo loina, ai maise o le saonga le mu mai le wha mai. Whailo mai ia manatu o le teitai o le partia le Labour ina ua mauatala e tu sai o se fuafuanga le whainga malo lo tu nei le foe e whailo mai I le so ia lana Paul Kalame o ni fiso swani whaapitoa mo tangata e au pito mawhatia I le taunga tau le swa uma le penisini ma le maurunga o le tau o le soifuanga ona o le taua I Iran. E to olua tangata na mali liu I le whaalawelawe tau tamale le na tupu I le ala tele numela 5 fitu I le ai o 11 I le waweao le sunga fua nafi
Whaelo mai e leo e whapea e lua ni ta amale sa afia I lea whalavelave I le Alapai Pai Road pe tusa o le afo le lua I le wawehao. O te ngata e to lua na whano ai le soifua na maua atu ua māliwai I le mea na tupu ai lea whalavelave. Ua whaia nei suesuenga le vaenga whaapitoa o le leo e whea ngai ma le suesueina o ni whalavelave mātu ia e alia ni mai. I le teimi nei o lo fia maua leo ni whaamtalanga e winga I se waa o ngata mai le waa ia Eustasi le whangaloa ingo o le Tarikura Bay I le po o le Sa. O le waa nei ingo o le Jackman, luas furu lima futu le umi mai na waa ia o alu ese mai ma le whangaloa le nei I le tu malo Northland, pe tu sa o le tu lai valu I le po o le Sa le aso luas furu lua o mati. O lo o fia tala noa leo I se tasi e tali tunuina o lo o ia I tono le nei waa e winga I lona saonga le mu. Whaataro sanga nai e leo so se tasi o no mawaini whaamtalanga e tusa o le mea o ia I le waa le nei ma le tangata na malangai ina ia fe sota I atu le ofisa o leo I se teimi wawe. Ina I tala mai fafo na maali liu ia le pailate whaapea malona soa o le valele le company o le Air Canada Express le na feto ai mo se loli le fui mu I le taimi ua tu lau ele atu ai le malai valele I la Guardia I le ai o New York I le po no po o se lipoti mai le NBC News na ta o mai ai e to tele le au manu nu o le pase se le valele I le a fa la velave sa manu nu ai fo I manisi o le autine muna I ai le ta'awale fui muna a fia. O le valele le nei o le Air Canada Express to o whaale o waa, ma le pase se to o fitus fulua sa malanga ne ai I le ai o New York mai I le ai o Montreal I Kanata. I le moto ni we o pasi ai el kabineta le tu inatu leo se le sene se fulua masina I le company o le Starlink na te whaafoi nai I a whesota inga tele wawawe I le internet I le tono le hoi motu o le Pasifika. A o le iwhaia le whaai unga le malo ni we na mamafa whaasalanga mai ai a sa hiai le tono ni we monisi e maua o alatou whaonga ina I le au nanga le nei a le Starlink e au fiai le salatupe e lua se lauta la po le whale pui pui mo le tolu maasina. O le au nanga tu ma oti le nei le Starlink o wha popo atu I ngā ruenga o ta inga tele wawawe de tono ni we lea e ma tele ina pūlea ma wha afoina e le company e le malo o le telecom ni we. O le tausanga ua mawai atu nei lua afe luas fululima o se tasi o tausanga sa au pito I vevela ai I tu langa o le tau e tu sai o wha mau maunga alo ia a le whaalapo tonga wa ai tau le laulangi, le World Meteorological Organization, le WMO. Ua manino mai fo ia wha mau maunga o le fia peo le laulangi wha o ngā le malo si anga o le swau o lo o wha au peo na avea mamafu anga au tu o le vevela ai o le ea male si o manga o le laulangi atoa. Wha mauni mai fo ia WMO o le fua evelesi o le vevela o le ea ma le si o manga o le laulangi le tausanga na tenei sa tusa ma le tasi tesi 4 degrees na vevela atuai na I lo le vai taimi mai le tausanga e tasi 5 o e o mai le tasi iwa o ai le itele ni falenga o si mea ma le leini ati na e te tele I le laulangi o le tausanga lua afe ruas fulfa o lo tu mau pea o na whaamawina o le tausanga au pito I vevela lea ua whaamawina I le laulangi. Ai o le luafe ruas fulima e lona lua atu iai, ia pe o le lona tolu I le whaasalonga o tausanga vevela I le laulangi a toa. Whailoa mai fo I le WMO e te le tūlanga le paleni o lo o mai tawina I winga mas winga o le tau ma fianga o le siu manga e mai se lava o le nei vai taimi o le soifuanga. Ona o le tūlanga maurunga o iai ia kasa ona ia e mafua ai o na vevela le ea. O se vainga tele o lea vevela o lo o poloka I te tonu o le sami ma le vasa loloa ia ua mai tawina
leanga ai ina tele vave ai o na vevela i le vasa ato masami fa ilo mai fo ile fa ilo tusi awa o malo o vatasi o le fa o pe o le vevela o le ea o le atu le mai ai ni swing o le tau ma au mai ai ni fa mani ti munga mamafa ato mata fenga malolonga e la matia ma fa lenga ina ile si manga ai mai se o le soi fu o le tangata e ta longa ua fa ma vai sta si sui o komiti fa foi o kirikiti e New Zealand on of is inga o manatu e tu sai o se fa unga le komiti fa foi e faia e sana ta mi sanga fo o ta longa pupu ta ilus furu ova le T20 o ia o fa ma vai mai lona tulanga i te tono le komiti fa foi o le li o Dion Nash na fa ilo mai na fa ma vai ngai le songa fua ina ua whaia se whaaiunga le New Zealand Cricket e lango ina i le whaia leo se liki fau mo le taalonga o le T20 na filifili ia le New Zealand Cricket i le whaia sa na ia lava liki o le vaenga o le taalonga pe o le ave o ni awa New Zealand e tau wā i le liki au Italia le whaingoina o le Big Bash League. I tanga polo fa le vao malo o toe manu malo le i New Zealand o Stephen Alka i le taunsanga fa ingoina o le Colo Guard Classic i Tucson i Amerika o te tasi o vaenga o le tauwanga tele le PGA Champions Tour na toe fa o popo le isi pu e tasi ina ua umana ta alonga masani o lo tutusa i Alka ma le ri a Yelani o Padraig Harrington e ta i se furu lima anda pā. O Stephen Alka, limas fulfa te usanga le soifua, mai o le te usanga umawai, lua lima, lea na mua i malo ai o ia i le siumpini o le taimi usanga le nei i Arizona i Amerika. Ua se fulu tasi ai o na manu malo, talo na ofi atu, i le vahenga mo tangata ta polo o sili atu i le fulu lima, i le lima se fulu te usanga le mātua, ai o lona se lau ai lea o na taimi usanga, o tau wahai i le PGA Tour. O le whai unga nao, tala whau. Toe whawhanga le tula e iwa i le tau nei, le tula sifuma lua leo ni ana nei, tātou telefon, matala mai Samoa leo, lua sifulu minute o te nei le tula e iwa, ya ole si fonga la mo Wellington ma tatu klamen atal tayao ya fa malo la tole ata pena malanga wa finga malanga le yaso i valele mi la finga malanga ya fa mla tu le wa mo tatu ya ta pena wa finga malanga ma sino fo be foringa fa malanga ya mo Samoa le New Zealand le fa le ngai no le tulanga le pension le kiso mo swau mo valele tonta ya moni le tu sa o leo pe na failo mai le CEO le New Zealand e afe mo tupu fainga malanga na wa sui ya e afie fast full mo le fast u fa e tangata ya afie e la wa afie la malanga isa mo ya o le tulanga le wi mai te winner si irungo pasisi ya la fo i mai la fo la fa popo me tax al malo sa mo o ila le swing o passes e le passes pa uno va ia tu na fi la fa sa la mo e New Zealand usamo pe ya na fi po nei fa ngata e tolu se la was full in one way at what way Wellington ya au te lo sa mo sa mo la si ilunga e o fo tato masani de swing ale ya o pe ya le me masani ya e sa o ila u fa mena tu na fi le tu fa mena tu nei il fa na o si akile le ya e meli masuinga o avanona fi na o nei matua po le ainga ina ia fe tau le ma taimi na o mai nei te wa finance fainga malanga o teilo o le so fo la tumu fo mala valele o le la tua onga tua la stoffi ia teilo la stoffi ana pa tu i fo mala valele tangata fe malanga i o so le tafau ma se ainga o Pasifika Australia o Kilani ya na na fana wa masani vaenga ia siaki ia fainga malanga to ina malom tua pe vai atu la so aso fitu aperila al masina fo le fainga malanga le o tolopo o le o le aso fluiva le fainga malanga o aperila lava la so duas fluono le fainga malanga ia male aso fa me le fainga malanga ia
o le vaenga e whamanatu ati i tatou tunu i whainga malanga nei. Ia ia ile ava noa e ono le maua le tangata so ta inga. Pe a le sia kia le emaili. Emaili, sa. Ia isi taimi e o te manatua i le emaili ta ua na whaatari le si ainga. E sa walu le junk mail. O laki ato si aki al whanau e o mea na e to si sila iai. Ia mo la to e malanga mfuafua e o ta whao i le taimi. O te ofori ta whao tangata le. O le mele wa i le taimi nei le lalulangi a mesi tangata. O ta whao mea Januari tau ia te si. Ona upa war swinga. Mo i le. Ia isi ainga ua manuia whanau. Ia na o le ta whao a matua. Tongi albasi silo to ina malo matua pol ta mama le tina. Ia o ta whao. Ia mani e te. O ta fia whapea. Ia pio au ta maa. Sa ule tali mo i tet. Ia lau tike lea. Molo vango tike le train. Tike le train alu Wellington. O whatu san. E tini tau whatau lau tike o fua mātau le train. Le vau le tolu anga le iwa. Tau whatu lau. Alu tau refund mai lau. Alo tau sanga le train. Fai pe vai tau refund mai lau tau tala ni masifunu ona. La ia vai. Wala lau te whata wela o tiki le train. O nau te ilo o tangata te niniva. Te niniva ngau fie. Mena o niniva. Mena re o le whakanga sau tiki whata ina sau tiki e fole mo vale le whelelei maulunga. Wala va oi train mo me o pasi. Ia Paul wat ia wa matua fio I for train ia ale we ale no ata fa si ota ia sa le sai mini le la fata ngwa sai mini ia manuel le ta o la kuka ia te pena pola le ptil to ina mo tua fa french toast le mel ta ia va ve male foi male boka ia le lua ta mana ia silo ia va se foi vera pe va se na kofe ino lo iti bueno lai vai mana we ser ngolo le o mo ia mantuane la fala o se na no lunga le lau le tamaftanga to ina malo matua fala talata tu lo mala fangfala au wa ina almana ia le te lo ia tala vena le poloka I le marketing I Tusa la ua te tala le peona mai fo telefo. La ua te tala le va no a inga o mo la no. O le fafita o le no fera mai inga ia. E o tu poloka ele ini ni me ni kapoti e te ua la to lo. La ua to e PCA inga ia o fau kapoti. Ya man tuala a o la te me o se ia inga. To tala umala to me ia. Na toilo si ai nga fo fa so pe o te mi fio ese ya ma ne fo o tu ala to fai mani ala to loka o al mesa ye market na ye na fai le la vonanga le la to eva ye market I polo ye mo kapoti pa o me fai ai ngola to loka ale la me da o tu ai na to o ai ngeton ona la nga lulu e tau fau ia kapoti le kapoti pena tasi ia ele te tai ofi ia la to me fa tau to de lo la o ma tu ala wa ta no me yo ka poti o fili market aso wa o ye pia o tu o ma dise o le la va le la no sa wa ila la o sa fa na po local market ni sa valalo o le tele yo ka poti fa pe ta to la le le tele ai ava no o malalo o sa wa o mo to o vet vai ta lo tolu no fangu mai le ia so sa vali mato fal no ta lo tolu eu te ia fangu lai pisa solo tanga fa ta le pa o si li vai lunga la la lo I le te ta lo tolu fangu ma o vet ia la ai o mato fal fa o fe o le fiafi te ma fa o moya yona o tala ne te fa penal moya yona bola ia pe ia mena na le to e fa o lo ka poti el fa fo le ne ola ona tu tanga moya le la ai o mena le sona na mo te mila na o vai la ia ma lo la wa fa tonu le va si fo lo mo na ia na vai foi fa fianga fa tarvatu se usa moe
Famuna tala famoe ya manuia lava le tae fa tai lava le mafta mai ya o le sunga ya Esther ya manuia lava le tae o le mafta mai na Alaska ya o le sunga ya foi mamau Walker Pace manuia le tae ma fo Eric ya fa tai te lava le mafta mai asavalu manuia lava le tae o tatu fa fia fianga nei mai le penino te fau Tele manu ole vau mau Tele ia o iai le vasalolo Tele te de matamo samo Aole Nua tau mo atu leva ololo Mai mau pe ana tui fo itua ole lalolani Tui te patasi sa mo aina na masani Aloha falenta si Tasi fela hola lo mai Aolei alava male fa ali fusia na tau sabi Si au ti lava ile tae au fa ima alili Le aini falawa mani pata podi pulini Lao si pepe ina iai pose biti Pose koko samo pose lau moli e fa suiti Le fai tunu pa umasi yang malau fa abaisu O eleo kamasina ulu uatulu Afe ele baiti polo pose niu Leta folo pea e puea ile malu Samolo atulu Tele madu ole mau Tele ia o iai le vasalolo Tele te ne matama samo Aole alanua tau mau atu leva ololo Mai mau pe ana tui fo itua ole lalolani Tui te patasi sa mo aina na masani Aloha faleta si ile tasi fela lola lo mai Olei alava male fa ali fusi anata osami Olei alava male fa ali fusi anata osami
Yo o le ma le faalifu ia to le mo ai ta ia vai ngalia ole wa le sai samo ole al mafu anga wa fa nga te le tangata me yo vai pa te tawila to niu ole ai ni tawanga fo e masani na sa ole le ya o tas e le fa lo lona i luma ole mata fale e fa tawila tawanga e lima tala tawanga mo ia ya wala se fa tona tala ona ro FC le vai pa ya Fai no l'alma to fai salo i style. Ya fa to lo so tailo nephew. Tu alu e menta wanga se lua i luma o e. Fai tato wa i le ala va va o i me vo io niu e la pala. Sa uno sole. E lua u va pe malepe. E tu me mas sole. Ama mo vai pa o le motu ngo fie ya. E mo to ile ya. E lo tatonunga. Ya ua foi matauri aso ia tatu o tala loa. Ia. O mea ia o ia lo luanga luanga. Yo so le ta menta wanga. Tawanga. Ia la ta wanga tu la o la ma ia. Mo ai e pua lu o le te oni sil ma manga e fai me. Ale tala fia la i ni mene no lo ni. Ia o le si mato fanua. O la wata to o la ta wanga. Tawanga le ma o i te tala loa. Ne mo te tala loa. Ai o se tasi o tina ia o ngalan fa na ui. Ile a ngale malifa. A ngai la malifa na o to fin. Ina fai lo lai lo to fin. E ni tawanga sa o lo la se fin na me to pa utasi ma tawanga ia. Ia. Light. Ya ve lo fa fai le vo le to le ma fui. E ala o la mana ia la wa matana to fa. To ngale to fa sa to solo to no fa lua. Ia. Ya alu nel market. Ya o me foi na mau. Ia. O tawanga vo le o fa petas. Peia la te vai le tua ya o enda. So ele la vai se ni usta wa stas. E se lo ga tolu ta wanga. Ai to ma motu. Ma motu. E ta se la mi milo motu si uma. Ja. Se uma fa tlo ta. Lo ta to la o to fa mai. Ta ro fa la au. Ta ro fa la. Malo se fa. Hamuna. Tai. Ya, ma ro la mar so shua ya te o rua. Tai. Ya fa ta la ni sa ya o. Le ro fa malanga le tua. Yeah. Yo no fono poa o ma fa ko i ta to fa tinga se ale te o so ta simo atai Dalo o te fa fitai atu o to titi atu mura ta vale lo pensin ma so fa fitai mo fa manuia si e sanga tu pema se le au nanga po e tato le tio e manuia o to malava mo me na faia oka ya o na fin pa ngai ko ile me na mai pai fa sa bo me ai pa fitai te le lava o fisau ile ya fa fitai pa manuia le su me al maria la io le o le tatu hotinga o sa lo e mai la o e no fo le mau pa mai o vai atu tole tiole, pai mai tau fia, o vai atu, tere vai mai langa siva, pai mai, o tere iloa oe, o vai, oi, ala iloa li la tauna iloa, pa pene e pa mai la o mana ia tau i tio, ele se mai tau li tio, Tatu. A pai mai lore tala la o, sa wale si a o, pai mai atia, ma ai ile telefoni le, ane siva mai, ya pa ya tuan sala ona me fa mai e no piera ko ia onaio ia ai me ai la kai la mua oi o pa ya tu oi ya fa mai lo na fa la fa yo me na ni o wa pesa no la tu pa o le ma na ia le tina na fa o pa ya tu lo e so me fa la no a tu na ho ya oi Tamai, ia ka pese mo to le tio, pa le tio sa mo fa mai, le ai ele se le tio sa mo, o le tio o to ma le pas, pa pene mai, o fa ya tu lo, ele se le tio le pas sa mo o fa ia, pa italia o mo manatu, ele ai ya, le ana ma to fia fa mai, ia o to ia wa fa ime ai, o fa ya tu lo. Ya sulo ana ono umanisi o te video io aso la fai me ai o pa sanga mai ya bo o tango sa abi awala pa no o ke i sale tal no fa ya sulo
ia e mau lo to maulalo o sei ia mau papene so ia pa mai ia si o fa ia tu o le mana ia la si va mai o ia len so po o fa o la vina o no mai o se fio lai ia na foi la tu la vina na si ai o si no pa ai te no ba o si wala o me ai o me ia fa o le tele ia sa ninga o me ai ama san yo sa pasui o le laisa o ka no wa si foi na itanga sama me va se fa popo ia ia fa mai na ai alulam se me fa kala me la o me ma ulam pa me la mo la sa uni mai me ai mo te uma no pa ma Malo. Pa mai olala, pa nga mai maso me alofa ka tai ai nei me pai mai ele la umua pa manuia ki ai tato le tio pe te musua o ye pa talia oi are vo fa ya o le tio ma sa mo e te mato le tio sa le no ma le tato maftanga ma no na tele pa manuia le tua mo o to uma manai to pa na ma inga ia pa te lava pa pleti wo te lava se fua ia na iso tina sa ia il fa mo ia la mani no fa sa la wala vatu e tau te suane tatou wheloa i so suane fo i tau whiranga lo tele au te me fa fonga mai mo mai ele wheloa i ale tatou atu e wheloa wa se asa fo i tau a fio mai nei ona e pisi au tau i ale la tatou anga i atu i mastone tatou wheloa i malvaanga le mastone ia oka malvaanga ia le tio uma tatou le tio sa mo ia moni le ia Wai o le talamoni ape o le o nangan whaweina ta siwa i walua. Ma vai atu isi toa na la toa mteria e o tatou teimi. Ale at fin ngalo le toa ma tatou teimi se e mai le si vaenga. Whauau le o nanga sa moa ina ia. O le tatou aseta lea e ta ua o nei maua i tatou. Ia whamtalanga tatou ngangana. E fua iai i le tele ia a fua tolu sumo tupu sau sanga taluai. Ata te ingala tamai ar COVID. Ya o lena maua o mai nei tele fa mjalanga mo nei a inga fe o ye faitui fe mau e fa manuanga ye mal malo ya le fa fonga mai ya ma tala e gola terminei le fa fonga mai tele o nanga se o lo fai lo to me so fu malo lo ina ya o tu lang tawa o nga tu la fono ina ya mau ele tu nei ngale o tala mai fafo tala mai sa mo tala ni tu na ma so fu malo lo ina ne lo tina ma mai ta ai fa pena Mon ya fa volta to musica tas el por kala merso fu malo lo ina nei le se folo ya e foi malo sa vedina ila fatta no atu ile la tu o nang ya mo tato ya na ya fatal vatu le sunga Aaron Sila mania lava ni ta fa tai lava le mafta mai sunga Kevin Walker ya pali ya sina ya sunga aviau na ma aviau mania lava ni ta aviau ya le se risati alisa ya ma sunga fa ia po fa ia mose manuia lava ni ta la tatu wolo pese nei mai le rosa pae o le asia singa mo tanga singa sering o le pese ia asia tua ia o tau umalava lo fa tau tulia i le ngati tono ainga ia e mai se foi mo tanga singa se tatu tunu Samoa, ela o que se lê, na ia fai mamai.
Ya, si tadi tu kita tu walau ni macam fai mai, calo fai walau. Tadi lah walau ni sai mai. Tala fatu fu matasi o lo po, sama lo por lo. Mas fu lo po. Tai lo po. E le te ia o e se la o la tala. Ele ai fi mo molia tu la o fa pe tai tele lava. Ona o tu e mai le amatrina o tatu pasa la vuelta ya. O tu su mais le au fengalo ngale tu fa tino la tatu lo tu tai. Ai la. Mo le fia na ya teo. O tu fenda fatino le vaenga. Mo ne sa fatino le fengalo la. Ya te ya tatu o foi fi aula. Sa. Mo ya. Pa te la sunga pongo le fe au. Ase me of course mai di mira ma. O se fe aula mai we no matele kalesia. Nazareth. Nazareth. Yo. Ai siri no fiese. E siri no fiese. Ina o fa longo le sunga ele e kopo manolo. O se temi mo le o fi mai si e kalesia le ko tele to tele maru no lo tapo i ho si mai. Afta o fi mai sala to sa to le tio. Fa tai. E o to fa no fo le vai. Io sunga fa fa na. O ta no la un po fa sa mo ele. O ato tu pel fana pa tai tele la fina luanga o fai fatino le tu langa e pa wana no me no vile tu fa tai Malo ya la mo ya fatu ta sile ta mai la olango me fai le tio o tu ngalo po ele ngata vile mai ta po mai fo i fo pa fai ya sai ngasele ai a wai fo me fai ele fa solo ma tu si va ngale ya fa malo lo o tu me fai ta si e fina ngalo fa il fai lo ingale fai por lua ya mala hat valley ine la fai ngalo ya wa la to le va la wina mal ta fa yo fa fo mai sa mo ta ya la to sa ni ngalo ya le sa ta fai tu ta to fai ngalo ngata talo tu ta ya monia sa no mo ya ta to ya pe yo le fai ngalo la to le wala wina la to le ya o le ta yo sa ni ngalo ya mana tu tasi le wa ta urungon pokala me nei pe lo firfiri o dai talo lo firfiri Australia le sa assistant coach lo Blacks o Scott McLeod ya e fai ma fai a onga lango o ia la va il tu lango le leina pui Australia le Wallabies ele la to fai a onga fole o leskis ia le la mata po yu lai e tau sanga nei le lau vala li McLeod o ia sa fai a onga fo lo Blacks sa taalo fo lo Blacks is full taalo ele ne fai a onga lo Blacks le assistant coach al va defense coach ma lua fi sofitu lua tolu ya lo le ya pani ya lua estasio kalapu
e la umalo time ia le la au fi mai lo le Wallabies ya le la sa wale Chiefs le sa ta alwista malia ya le la sa ufa ya ngala mai o ya le la fito ai mo le sifa ya Chiefs le sa e mana mia e la pia la langa to ia ma fa o tangata New Zealand al me te fa ya New Zealand e uma tu le sifa nga sa lunga sifa ya o fo ya al matua mali e vai nela o Black le Hurricanes ya le warning e lunga Corey Jane le linga McIntosh le sa Highlanders ya ma prop foi le au Southland lo to ma foi international le woni inna aveni au foi mai fa o Corey Jane lo to ma ai al foi lo Blacks sa o le si tama sa ta alo foi le au Otago mo le au le Highlanders ya la usoi fa ya onga le au Australia ya avole le o mi ale saloko o Donnelly po il fai o oh ya le sena lo foi le motu sauti sa ta alo foi por Highlanders ya na sa ta alo Highlanders ya na pero ta uona le woli i ta alo mai coaches ia va ya tamo e foi stamo so matai tu speci ya fa ya lo fa ya onga le madu na ya fa longo tanga umanga ya le wa amata na saulunga ya na ya o le si tala ya o Brendan McCallum le tama New Zealand le tau tau kikiti ya le la fa o pe fa ya onga mo le England ni se ya o le World Cup le tau sang fau ya o le talonga le o le Lewis furu ofa ya le e fa ya onga pe ya Brendan McCallum ole na ua fa ma vai sta so tangata mai sa ta alo le au le Black Caps le sai pe ole komiti fa foi na fa ma vai le le fie le tamisanga le tau fu mo ole sta mal na siona tali le sa kapteni au Samoa kikiti ya le tali o si le o Dion Nash Dion Nash lo fa ma vai ya ina ua fo le o saulunga le tala le la fa ile tamisanga le na ta ua nafi ya la pe ngai le fie yo ye le fa ma vai ai male komiti fa foi le kirkiti New Zealand sa ola tar si ya lu fa isona saule awa la te kapteni sina tali la usamo ya ma yo tonu ma tolta po kala mele atal ta ya ole la se mai foi Savelina fa tal no ya la na malo i tat po kala mele so fo malo no ina ya ma tu ta tu no ya subscribe ta tu YouTube share tu ta tu Facebook ta tu ma futa ta le lua ila wa ya na
Talo falava nei fo i tai au malor soifua i le au whaafonga talo sia o loo. Maua pela o tau soifua lau le lei i le nei yaso. Talo falava e fia fo i whailo atu nei taimi ia o tato po kalame le nei o le soifua malo loina pe o na masani a yaso lua wa yaso taitasi. Tatanoa atu ai mai la tau tonu o au nanga le soifua malo loina i mata upo e taua tele mo le tausinga ma le vaenga le leo le soifua maloloina o tātou tangata o alala nei atunu ia whapea fo i mai mātou uma taito tasi. O le pokalamel tai o nei o le waka atawhanga lea i le vaenga o le whanau manuia le usauni e talanoa nei tai au o le sunga lea ia Veronica Bartelu o le sunga ia Kreisha Yokobi ia ma le sunga ia fei seo mantafa o lo umfemso san me tatu pokalame nei tai au ia o le a whaatala fai tatu i malo ia ma whaawa o le tatu tanoanga o le pokalame nei tai au. Kia ora and warm Pacific greetings to you. Welcome to the program. Malo fo so fo lo sunga fei ma le tau au fai nganuenga. Ia whaatala fatu lo sunga sawarina nei fo tai au fo whaatala fatu fo i le mamalo lau tau fai nganuenga au fai nganuenga malo so fo manuia malo fo ngā lua ia walawa tau tua ino si tato o tunu o mali tato li tio whasal lau. Ia e whaktua fo whatalo pa ia mali malo lau whafonga tato li tio. Lau whainga luenga pa ia leo tua e whatwhai tau langa i tono lau monei. Ia e maise le lo na i tamam tina matua o e o lo whai a pea le whai voli. Tapu ai mai tono mauta malawa. Ia a o le whai vān tam whanau mali malo si tato o tunu si au mtiu te māsani o wasta i tasi. Ma lord fulau manuia. Malo fo so fo maua malangi mama. Malo e o mai le tau tua male o nanga neva i taimi o le tau sanga. Ia tingia fo i o ele tau sala le tio. Ia o manuia lava whaftai o lo solo le pea ia mea umai i le ngā ruenga whaftai. Malo o le winga le la mato tal noa male au vaenga lea. Ia. O le vaenga lea o la mai dai fo mai e fatto e por kala no nei ato ia o le la total no imta upu e fia tala no atwai malo faftai lava ia is everything going well at Vaka Atawhanga, Kreisha and Veronica? Yes, everything's been well with the service. A lot of things going on, but it's good. Lele, I am aware that you will be discussing car seat safety today. That is great because keeping our little ones safe is every parent and caregiver's top priority, especially when we are on the road. Can you explain why it's so important for babies and young children to always be in their car seats? Hello, Pastor Selena. Yes, I will explain why it's important, but before that, I'm just going to read quick introductions and then just talk about why it's important. Yeah.
So today we're just going to talking about keeping our baby safe on the road, using the right car seat can reduce the risk of serious injuries or death by more than half. In New Zealand, children under 7 must be in an approved car seat, but best practice go further. Car seats are essential for protecting our babies when traveling. So it is both the legal requirements and best practice guidelines to aim to reduce serious injury and death from road crashes. Thank you. Ia atonu ne tamwhai e fsosane wha lili watu nei vaenga ia pe ona whailo atu lamtanga i o Veronica Bartelu ia ma Croatia i o Kobe. Pio la ua i o lea tala noa mai i le mata upu lea o le puipuinga ma le saunga le mo o ta vale o Unofoa i wha o ngai tamaiti pepe ma tamaiti laiti i tutono ta vale pe a malanga pe o wha atasi ma le a inga. Io le ala e tau mawhai e wha i loa mai le tā ua tele o le wha atinonga o le vaenga lea. Ia matautua nā mamātua, ia po o tangata o mawhoi e o i ta vale. O le wha o ngā o le car seat, ia po i lātou nei tamaiti lalo le fitu tau sanga. Ia pe o se tuutuunga le whaaltu la fono i tono New Zealand e tau lava o na wha o ngā le no fua wha apitoa le wha o ngai whana witi. O nei e le ngātau le pen sau noa ia nei sui ia po o tamaita ia mai le au unanga le waka atawhanga. E le ngātau tuutuunga wha ale malo i lalo tu la fono ia e whaititi ai fo i pepe po o tamaiti la i te maali liu pe atupun whalawalawe i totono o ta vale alele o whaia la tono fua. Can I ask you, what are some common misunderstandings parents might have about car seat safety? One of the misunderstanding is some parents may think that it's okay to use the second-hand car seat, which is not very recommended. It's not part of the best practice that we usually recommend for them to use it because sometimes the car seat, the materials can weaken over time and then it's not protected properly in a crash as well. As our children grow, their needs change and that includes their car seats. When is it safe for parents to move their baby or child into the next stage of car seat? So with the transition of car seat, there's a 3 steps. There's a rear facing, forward facing, and booster seat, and also when they're ready to use adult seat belt. For rear facing, it is recommended for baby to stay from birth to at least 2 years or longer, which is safer. It provides the best protections for baby's head, neck, and spine during crash. For forward facing with harness, it usually recommended after 2 years, which is help with until the seatbelt harness limits the reach. So the harness spread crashes forces across the stronger body parts, which is also kind of safe, keeping the body parts safe. And for booster seat, it's until they reaches 148 centimeters. That also ensure the adult seat belt fits correctly across their shoulders and hips. And also for the adult seat belt, only use when it's fit properly. This is to prevent injury on the neck, abdomen, and when it's poorly positioned belts. What signs should parents look for to know their child is ready to move on to the next stage of car seat? It depends. Different baby have different signs. So there's the weight, height, and also their growth as well, the development, and the car seat weight. Right, thank you. Pe o isi vaenga tā wai o le fia fesilingi o le suinga mai o le car seat po le no foa le te e pesa o whaia le tamai titi. Mai lona no foa le iai I leisi no foa wa taunai wai
le tātou te loa ia ma mātau o te talitonu fo e tele lava mātou o sila fia lea vaenga awai e tupu o le tamaititi ia mai lo fo i le tulou lava le whaasolosolo ina te leolo na tino. E ele no fona e whaapitoa mai le taimi e whanau wai e o lava i le lua tausanga ma o to inga no fua whaapitoa ia e pui ai o le ua o le spine po o le maia alio ia po o le vaenga le tino le tuol tamaititi e tā ua tele ona pui ia i le whaonga ai le no fua lea. Ia ona o fo i lea i le no folo le pusta wa taona anga i le tamaititi. Ia o isi vaenga tā ua ia mai o tamwhai fo e whaasino ma whaamatala mai le vaenga lea o le whaapipi ingo le no foa i to tonu o le taavale le taimi whaasau wha i le tamaititi. Ia mai ese fo i tamaiti o le fo i safsilingia i whaailonga po o whailonga wa aia fo ia te tauna mata i tu e tamaiti e loa ai wa te tau ona wa lava wa te tau ona nga i le tamaititi i le sito i ngā no foa e whetau i mai i tutonu o le taavale e mai se lava i le whapi inga i tutonu o le taavale. So it's not just about having a car seat but also making sure it's placed correctly in the car. Where is the safest position in the car to install a child's car seat and why? So the positions of the car seat is very important. So we usually recommend it to use the back seat only because the back seat area is the safest area of the car. It reduces the risk of injury, especially in the middle seat if the car seat installed safely. And it's also far away from the side impact collision, so which wouldn't put the child, never put the child on the front seat with an active airbag, because the airbag can deploy with forces which also can cause serious injury to the child. Fei e whaafonga mai, e mwhai na mausef so sani e toi whaamatala whaalau tele a tili le vaenga lea. Ia, patai Savalina. O le mele na hantala tusa o tua ia le no foala i tua o na e sefe na tu ua le taavale le no foala tamititi e le tau ona tu le no foala i luma kalani o le taavale po e tau ona i tua ona na e maluputui ai ia tamititi no foala i tua tusa olona lapta ingal na awana i tuua tamatiti luma no foala awana i whaapi no foala tamatiti luma no foala i luma i le mena i airbags leanga ono tupu i whaawe lawe mo tamaiti ai sefe atua i no foala i tua e tuua i no foala al tamatiti. Malo whaafitai. So Veronica and Kracia, are there common mistakes you see when parents install car seats? The common mistake would be the positioning. So some families usually tend to face the car seat forward when the child is not yet at that stage. Sometimes parents are unaware that car seats are expired. And so most car seats usually last between 6 to 10 years. And some families are using it beyond every day. So those are the common ones. Nei a whaafitai pe ole si vaenga le sato e tuli tatau atu lava I lalo le vaenga lea le whaatulanganga o le vaenga pe on saunoi fo I whei whaamanino o mese se fo I e ta atele ina whai e mātua pe a tu ule ta avale po ole no fo le tamaititi to tono le ta avale pela o mese se ta atele I e tele ina whai fo e mātua o le e a fo I e tele ina na umalea o ngao ono foa. O le umia leo ngā ono foa. Ia o le pale ono anga I le sefulu. Ia lae wha o ngātua I lava e mātua. Ia le no foa lea mo le tamaititi po le pepe. Ia aua e expire. E pe uma leo ngā o nei no foa. E lava le taimi wha atulanga ina. E te tau fulana mata I tū le leilea vaenga pe a whai e sila fia. Wa uma leo ngā o le no foa.
o no vaenga uma ia e au ngā mo le tūlanga le saunga le mo le tamaititi. Yeah, sometimes people think it's okay to skip the car seats especially for short trips, but that can be very risky. So what are the possible consequences of a baby or child traveling without a proper car seat? If a child under the age of 7 is not in the right car seat, and there is a collision or a car crash, the child can be thrown directly out of the vehicle, causing serious injuries, and it can also lead to death. If the child is under the age of 7 and instead of using a car seat and they're using the seatbelt, the adult seatbelt, and there's a sudden collision, it can cut the child's neck and cause concussions, severe brain injury, even damages to their spine, which can cause the child to become paralyzed. Ia, taua te le lalvaenga lea o le safsilingia i le tūlanga lea po oa a fianga e o le tamaititi ia po o le pepe foi e malanga whaatasi tono le taawale lea ai le o sa o le whainga o le no foa ia po o whaonga foi le pena o le mai a wha mautu sa pe nai malanga foi le na le o atua i le whale o loa i le mamai o atua whaile whaatau a le la whaano folta mai titi pe whaonga i le fusipa o le taawale le whaonga i tangata mātua i tono le taawale o manu anga po a fianga o le tamaititi po le pepe. A te ua tupu se whaalawilawa whaafo se i pe te ua wala vea whaafo se i le taawale. Ia e te le lava ia le a fianga o le tamaititi a le o le tolofo i a le o le lea ma i whafo ma le taawale. Ia po o le a whaina i o lona ua le ngata i lea e o ngaonga manu anga o i lona whai ai. Ia whaapena fo i lona tua sivi. O tūlanga o awhianga te tele nai mawhai ona o le tamaititi. Ia pe ale whaia leilona no foa e ta tau malona matua o iai. Ia po le maisi tamaiti e lalo le fitu tau sanga wai pe o la tau ia o le whaatu la fonoina i lalo o le fitu tau sanga. Tu sa lava po ni malanga pupu e alu ele ta awale e ta tau lava o na whaia peo la tau no foa ina ia i loa i malu pui a pea te i ua tupu whaafua se wha lave. How do New Zealand road safety laws support keeping children safe? So, Selina, are you able to ask that question again for I was saying, how do New Zealand road safety laws support keeping children safe? So what they do is they have car seat technicians that are available for them to contact. So these car seat technicians e mawhainga wheso soangi lako I aing le siakinga o le car seat. If the car seat is appropriate for the child's age, malesa e mawhai lako o ngā install the car seat into the aingas ka avale makalangoa ia lako I mea e kakaunga whai le kasi e pui ai pepe. Oh, okay. Le lei whawhitai. Oila whafso oila la tauiam whain whafso tai. So who can families contact to help install or check their car seat? Can you name one of the services? So it's easier for them to... Yes. So e mawhainga a vili mai a inga pe emaili mai a inga ia mako. Ia. O le gai a kangaka e mawhainga siaki ma installinga le kasi a pepe I kokong ko ka vale. Oh, ia, le lei. E free le service lea? It's free. Free for all. Oh,
Mana ia antono le whaafonga mai ia le mamalo lau whaafonga mai se lava nei o tātou ainga o le yeita maiti ma pepe i lalo le fitu tausanga. Ia o lea i le au nanga e le se tutongi e te whaafso ta i le waka a tawhanga i se teimi ta watu le lātou numero a pe ala ta lata i le whai ungol tātou pokalame. Wha mau le numero ia ma nei le wala au i ai e siaki le ia lātou e tangata whaapito o lo lātou sila fia ina le vaenga le waka a tawhanga. E ma whaiona whaafso tai. Ia maua tue siaki ia le no fō le ta avale nei whao ngai e lo walo po o tala fea ngai a wā lava le saunga le mū ia mō feo ingai lunga o wala tele a tono i ni taimi tātou te mawhau e whapea ia e pi te ua le ano tele iai ia au le ua tā ua a fianga o ngā le tamaiti te o iai ia pe a le saolo na no fōa pe le sao fo i le wha maunga i tonu o le taavale. Leo peona tala noa mai e tātou māloi le nei tai au. Even when we have the right car seat, using it properly every day is key. So, e mawhaiona, can you share a few important safety tips mō mātua for parents and caregivers using car seats? Whamole mole? Yes, of course. So a few things is avoid wearing big clothes, bulky clothing, pe aku ule pepe kokongu le car seat. Yeah. If the baby is wearing very bulky clothes, especially in winter, parents like to put like a very puffy jacket on. The seatbelt won't be tight or secure to hold pepe kokongu le car seat. O le mea, it's check the car seat expiry date on the car seat. Usually it's on the hard part of the car seat, I lalo le car seat, or on the side of the car seat, or le iai dates. Yeah. Oh, le. Whaftai. Ia, mānei la le si vaenga le, e mo ia e tu sabe i le car seat. Ai a le sao fa alfa nganga ele sao nga ole mela le sa fa sile tuai tato malo nei tai au si tau mai po ani vaenga taua male sao nga le mo matua fo ile ai matangata i vai ta mai ti mol fa nganga ono fo yo ta mai ti la lo fito sanga I to tono ta vale nei vaenga taua la ben sao no ia Veronica. Ia, awan awa pēla atu ule tamaititi to tono lona no fōi tono le taawale. I tamu whai awane I whao ngai nani ofu mawhia le tamaititi. Ia meise la vai taimi wo o maile tau malulu. Ia e mo meo jacket po o lato ofu fo ia mawhia. O lai tu whaatase le tamaititi matu ilunga lona no fōa. O le mawhoanga ona o le le mawhai ona maulele iai ia le lona le fusipa o lona no foa lea ia ma ono a whaina ai pe o leisi vaenga tā ua le nā ia masiaki foi le aso o loo ao ngā le umi o le ao ngā po o le ale aso nae ngata I le ao ngā o le no foa le whao ngā ina I lo walo e iei le vaenga nei lalo le o le no foa le sau noa ia tato malo siaki whaima siaki po le ale aso umai le ao ngā o no foa nei ia saunga le mo pe alfa nau pe ave tono ta vale. Yeah, what's one thing you wish every parent knew about car seat safety? One thing is to ensure that Pepe is in the car seat correctly. Yeah. The car seat is positioned correctly, and the seatbelt is secure and the car seat is secure, so it's not moving pea aveleka avale. Manea. Pe o nei vaenga tā ua ia toi wha manatu pea I nei mātua ia po tangata fo I olo ma ia tamaiti ia po o ai lava e masani nālu ma aveni tamaiti la iti tono ta avale. O le mea mua lava taona o na mauti noa o lo o sa o le leile whaapipi inga o le no foa, sa o le vaenga o le taawale lea e tu o ile tamaititi, mantua pe o lento e whaapulati le fei, e le o no foa I luma, o no foa I tua,
ia tu le o ngā tutonu pe o le ma le vaenga o saunga le mua le ta avale e tauna tu le ta maititi ia sa o le leile whapi ingolo no foa ia ma ia mau le leile whaingolo na fuspau ina ia awane ia o i vaenga po o a fianga ia le whapea i le angailo na ua ia ma whaina i fo i manu angolo na whai ai ia malona tua sivi ia ona o le taimi le man tua le mo mua le ta maititi ia e whaingo fiona a fie i ni manu anga pe a le ona pe a le sao foi ona tuulona no foa i tutono le ta vale ia e se isi vaenga. Is there anything else, Veronica and team? Just one more thing. Yeah. If they are maua se a ingai le leo. Yeah. They can be fined or charged like $150. So just to be wary of that, because that's a huge amount to be paying as well. And it's also a breach of the New Zealand transport law, and it can deduct demerit points as well. Yeah. Mana ia tele le whaamanatu. O le vaenga tā ua leo na toi whaamanatu mai. Mana tua a maua ia lau ta avale I lunga le awala tele e le o whaia le no foa tāla whea ngai o le tā maititi ia e se lau lima sfulu tā la e le sala le nā pe o na tā ua. Ia o se tupe te le mole a inga ia me se nei vai tau le taunga tāla soifuanga ia ato e alu atu nā tupe se lau lima sfulu tā la e tutongi ai le sala ia ua se vaenga ua e se malipaketi masani ala ainga o le isi vaenga tu so le na ua solia I fo ia inga ma tuunga ma le tu la fono ale maloni usila I no foa o tamaiti po no foa o pepe I lalo le taifitu tau sanga ia na vaenga wa o le uto e whaamanatu mai na I tātou mana tunatu iai ia ai a whaina I fo I ma ave ese ai pe tulanga o makaleanga fo ia I le tangata le avea ta avale ia o le a whaopopoi fo ina vaenga ia mawhainga tai fo I o na whea alwa I lunga o le ala tele ia pe o vaenga taua ia leo whaamanatu mai I le tātou po kalame nei tai au I no foa o tamaiti e tutono ta avale I lato I lalo o le fitu tau sanga ia whaaftai tele lava Veronica and team pe a whai o le isi vaenga. Yeah, no, that's all. Whawhetai lava savelina, kolo kaini. Yeah, Lele whawhetai tele for I Veronica Fema Kreisha for sharing your knowledge with us today. Manuia lava le aso ia ai whawhetai mo nei whaamtalanga to e tala no for I se taimi le lumana. Yeah, whawhetai tele savelina mo le amnoa le matou ti mo le poklame ni tai au. Yeah, matou tele I o se atu. Yeah. Whaamaruru atu fo I lau whawhonga anga tā mō pe a whaina I te upuna lape ia o nā matua atu lava ia se o tau ia whamangalo se se o le au nanga ia e mō nei asu ia whamanuia tele le atua I on fōwhanga oma ia soifua ia soifua ia manuia fo I le aso whaafitai lava ia le au whaafonga po whea lava o e whaafonga mai ai po Wellingtone ia po whafo atu fo I manatua tā ua tele le whai o le nufua po le car seat a sia walo o vaenga tā ua ni na tā ua I la tau nei ma le waka atawhanga ia mauti noa e sao le nufua ia o whao ngai lo walo ma ia mauti noa wha I sao le wha maunga o le nufua ma ia mauti noa le expire pele I umale au ngā o le nufua o le tā ua le ono anga I le se fulu tau sanga ia o nisi o vātu lava le taimi o lo whao ngā I nai le nufua no winga uma mai le sta mai titi whao ngā to le isi ta mai titi ia mamana tua fo I le taimi le feso ia I le nufua mai le taimi o le pepeanga I le tasianga I le lua ia mwhasol solo atu lava I le taimi whao ngā le pusta po le to inga le si to inga nufua o tatau ona sifi e le ta mai titi o vaenga tā ua uma lava nā le sa wha manatu mai le tātou po kalame nei tai au ia mamana tua e iai le lātou whesosoani e mawhai ona e lātou po o tangata whaapitua po o technician siana tā ua e mawhai ona whesosoani e wa ai
po o sa o le leile no fole fa o ngai lo walo i le taimi whewa i ei to tono le ta vale ai fa afso ta ile waka atawhanga se i mai ona toi su i atu le wa ngalo na fasile atu la la tonu mera e te fso ta ile waka atawhanga pe a fa apea o le te mo o mia se fso soani se i siaki se si po o sa o le no fona e fa o ngai lo walo o nei vahenga a tono e fa apea ni vahenga la iti ele o anu tele i ei foi ai ta ua ia o le saunga le mu pui pui nei whanau pe a tupu whaafua sei se whaalave lave ia mai le a whainga lo na ua mai le manu anga le whai ai ia whaapea malona tua sivi ia pe a tatou le amana ia nei vahenga ta ua pe ona whaamana tu mai nei au nanga nei o le saifua malolo ina o lo tautua ina nei o tatou tangata Pasifika ia yeima tatou ia le fo ianga i mai le leitio e whaai loa ia ma whaamanatu atu, whaamatalanga tā ua lava, e ta tau ona o tātou i loa, ia mo o tau sila fia, a wā lava lewa ingo nei whāna witi. Ia mal tātou pokalame fo ina, ia manu ia lava ia ngaluenga o toil nei tai au, ai o le a whaawau fo ina i whawhiwhianga, ia e vai fo i o le nei fo i taimi o pokalame le siu fonga lau mua, whaaftai tele lava le whaafong mai. Ora sole sabe fe fatia ai le ma fai ora malo hadi aloha means I love you ora sole sabe fe fatia I never find on a malo honey. Aloha means I love you. Gina ona suaina ita lo aina le ma fai ona awalo yeah o tawina so we all love pedina all over tumu ai la ele ma fai yeah la
Te tali tono le lua
sa ili o ele wo ile po malulu talema mo e pe malolo le fia va ai atu la upele e wa o wilo lo wa lo fa fa valea e tu ma pe ele suia le rosa oh
e tu maulo sa sala E mawai mana vanga Aronge ai ngangana La rosa O lo la le le Wo fai ma vai lo nga la la nei Ta fia I du pe ai ai Se ia mali e le le o o matane e fia vai lo Elena ne ai di poi Le tai le la oi va de mai Alo famoni E pai le oti O e la urosa manoi e tu maulo sa sala E mawai mana vanga Ai onge ai ngangana Alo famoni E pai le oti O e la urosa manoi e tu maulo sa sala E mawai mana vanga Ai onge ai ngangana La rosa e tu maulo sa sala E mawai mana vanga Matala mai o la urosa Ma pesale nei u fatto moe ai u e vai vai u e via moe da fai la e da la mai pea a se io fa a via a tu ilea u o tali ton la pa ma ho wa me no e ma wo moni o te io e o te ame ne poi le oti a fai u e via but the smile io Tamau left to Lima all night to my Samoa my New Zealand Naya fatina ese serava de leoina Yama motanata Apaila ue pia mala malama Silia idea tu maioleana Ua au tali toni lo pa maho Ua mea oe ma uomoni O te ioe o te amene foi le oti Apai ua e pia pia Pat smaila ia Tamau lepe tu Lima E mai Samoa mai New Zealand
silia te a tu mai o le nga ua o tali tali la pa ma ho wa be o e ma wo mo ni te o te a me le po i le o ti a pai wa ti pia pa ka smile ia tamba le tu lima o nai te mai sa mo a mai ni sila Ia o le 5 stars ma le bestseller na o oiola o moni ia ma le bestseller na fta o mato sina para ma poasa na o tausa ili oe. Wa tolu minu te ele tu lais full mantasi nei tala lata mai lava le o maua tu nunga upenga o fsota inga ia ufa maonia nei le vea o tana umanga ma se tasi o faya o ngalangolango o le olo peleki. Ia o lono winga whaia onga ia le Pasifika ia e toi langolango atu fo ile si Pasifika. Ia o isi whaia onga langolango na ia Neil Barnes o tana umanga ia ma Mike Blair whaatasia ma Jason Ryan ile vaenga o whaia onga langolango. O umanga la lea le a ia po o whaalongo fo i le a vea ma whaia onga le defense. Ia o Blair o le attack coach, ia ma Barnes o le senior assistant coach, ia po se whaia o ngā langolango senior. Ia o la tola na le ua whaatasi nei ma le sunga ia Dave Rennie, so sani le ta inga ia ma le o le peleki, i le neifo i vai tau le soifuanga. Ia ma a oanga ia tu i le ipo la langi o le lakapi le whai ei Australia i le tausanga a sau. Stala fifia te le lana vaenga. Tūlanga le pensini, mata watu le pe o se taimio le so le whaina tato whaalongolongo i tala fōu. Se taimio le so le whaalau i loa i le maa lo, i ala la tau fsosani i mo le tongta le pensini. Ma o se fsosani e le tō mau. Pe te lea Jamie Sasau no le minsta o tupe Nicola Willis e le i se fofuanga e fo i le whaatapula ai le whaonganga o le penisini. Ona o le tūlanga ama ale ma le mautinoa o le swa o ma le penisini o le Jamie ona le taua Amerika ia ma Israel o lo whaia whaasanga ia Iran. Au leo la ua sau no le minista lea o malu si anga minista langolango Shane Jones ia a tonu lava e se taimi o le vai aso nei o le a sau no ai a sui o le malo ia pe iaini nei la asanga e whaia i le tūlanga lea o le tele o le mana onga le swa umal pensini o lo iai ia a tonu i te uo o i le taimi fo i lea po le tūlanga i o no wha tapula ai le wha o nganga o le swa umal pensini ia ona o le la ititi ia po le mauti noa fo i o le tūlanga o lo iai nei ona o le loa po a fe o mai le taua. Pe la wana sila fio le 2% o le sua upol pensini ia lea e au mai i le vai nuu le straights o le homos ia o ina le sa wele e la umai ai le sua uma le pol pensini lea ia le ua tau filtaim nei e Iran ia ma whale tono il tūlanga o le sapalai ia o le swa o le pensini. Fitu minuti te esfurtasi whaawau beni si o tatu pespesenga ia whaasorsolo tu la wina Charles Fulua ia na toi awina tu lea o tatu talafou. Pespesenga mai a Ted Stanley sua mai o le tai e so e ma le pesel na mai le Rosa pae Isabella. Sua mai le tai. Sua mai le tai. Sua mai le tai. Sua mai le tai.
sua mai sua mai sua mai sua mai ya ole tani sua mai sua mai sua mai sua mai ya ole tani sua mai sua mai sua mai sua mai ya ole tani sua mai sua mai sua mai sua mai ya ole tani sautai losa amo fai ngata le abanei wa fatia uma sisila au mafuliuta le fola manei a
se au mane ola. Mawheiloa I mano whanga maoli, ao le alo whakua mawhea soli, au mai loa nganga tuku aturo uloto, whatasita ua mawale o rasa oroto, tamanini e whatalu o taroto, taua merua male suei nao le poto, te mea lele I o whaamo matautonga, e I whatasinga se iau male ola. Tamanini e whatalu o taroto, taua merua male suei nao le poto, se mea lele I o whaamo matautonga, e iwi whatasinga se iau male ola. Kila ni mawhaasolo solo umawhauwhaunga, Ia te oe Samoa wa a mea mafu a re tau alunga, Anganu whaalo alo loa lo whaua fua ina I whafo, Le ula lea o te tiwai tu e wha o le lalo langi, A te pai fo I le ea, o se vainga e winga e se fo I lea. Lausi usi le vao matua, ua ufitia I le lau whanua. E salangi I le pae pae, o matawhanga o loko si o ai. Pangalu e pati sisina, le tio e taku oe o le penina. Samoa o le pele oe, e le paanga loi loku lotoi. O maungalanu moana e paapea ngai male sangi tio ate. Vai ta fesu a manino e paamalu I lo uchino. Sa o lotolona taanga e mai vaisi ona e mawhana. Malama mai le tae au, tau sangi manu I bunga o le vau. Bella si ai ape o le la, tau sili tu langi e wha. Wha api sanga o matangi, ao le leua pe lanu lanu ai. O le sauangi mali e le api api o tamali. Malama ua taula I le masina ua whaalau pito tasi.
Ata ua la foia o logo emo mai ai o le sam. La ua la nusiliva ma le a foua mana vaina. O whaalinga e tele le matai sa o poto sili esi. Samoa o le pele o e le whaangano i lo ulo toi. O maungalanu mo ala e whaapenga e male samiti o ate. Paita fesu a manino e whaamalu i nai lo buti. Sa o loto luna taanga e mai vaisi o na e amawhana. Pesenga na mai le kore na liis ma le pese nofo i au kilani. Luas fululua minute wa te elitu lais fon mantasi e se talafole mai i se tato atunu o Samoa. Ia tonu se ato angole mwhaiona maua i tato talafo i la so tai au. Ai pe o le fōlinga mai ua mai anei o na lawina le whaai unga o le whaamasnonga. Pe o le sa tula i ai le fionga i le li whaipule i po le li i sui pa le mia o le malo Samoa to e lupe pou mulinuku le to malo le o whale a lili numero mua. Ma le sa to laulawina i le tai on leila le unga o le whaamsnonga sili po le Supreme Court a Samoa ia leala ua whaalea o ngaina i nei lona no foa. Ma o lona wingo to e foi le tu malo o whalea lili numero mua e whaila na whainga balota. Pe o stala la tamai na le whai unga o le whaamsinonga i tono Samoa, whalea o ngaina nei lale no foa. O le fionga sui palemia to e lupe pou molinuku mai le tu malo o whalea lili numero mua. O lona winga e toi fo ia whaile whainga palo tala i titi mō lea i tō malo ia e se i tato maua se tala a tō o lea fo i tala fō mai Samoa. Salo maua tai au i tato tala fō i le tai au a tai au. Ai whaawau tato pesipisenga whawai atu lava i tū langa o le tala lava o le pensini. O le pensini al nei e anga i le tato tū le mata inga ia ona ua whai lava stonga tā o le pensini. Se i tato tā lia po le ale fola sanga le whainga malo i se taimi o le so. Ona amata watu e tu sa e lua se fulu fia lea whainga o lita. Lua se fulu wha miliona lita e whao ngā e tangata New Zealand i le aso o le penisini o male tiso ia male swa ule whao ngā e valele. O le e lata lai le afa o le swa upol pensini ia pol tiso. Le ai o le swa ule whao ngā e tangata New Zealand i le aso. Tusa o le lata i le afa o le tiso. Na winga e tele ali tiso e whao ngā i tono New Zealand i le aso e tasi. E tasi o vai tolu o le penisini. Ia malesi uma swa ule stoe ai e whao ngā lai i wa lele. Pe o le tele le nā o le swa uma le pensini le whao ngā ina i totono New Zealand i le aso e tasi. Lua se fulu wha miliona lita i le aso. I o le fu intato whaalongolongo atu ana leila o tau fia nisi o whainga malanga ngā i le Pasifika. Awa alele ona o le lava o le swa uma le puipuinga. Tau fia le fuafua le whao ngā o le swa u le whao ngā e wa lele. Ia talitonua ua te le a fianga o whainga malanga ni fui waitau. Ia e le lava le siaki le company wa le safa tau ailo no foa. Pe a whai ufuafua sau whainga malanga. Ia mai se lava pe a malanga i fiti, po Samoa, po Tonga. Ia tauna mata i tū lei vaenga te i tasi ia. Luas ful 5 minute te ele tu lais ful maltasi. Whaafianga mai a atalina i le pese musu atu. Ia na so i le maltamo eleni. Tai mial whalala ol tau maftanga le auli i le eleni mai le ava. Musu atu isi o talinga aua e te e te tauina i te lo ainga o te whielo moni funa so tauwhi pe ole a vene i te whaile mo tofi
sipaka o umata wa umalo upoto. I tau mawhai nei ona po. Tata mei a whea tawai i tau popo. Eleni, Eleni, a whalai, sili le malongi. Eleni, Eleni, whakale, sili le malongi. Pai tali oe, i se whaingai pai ai. Whawhai ai ai. Whaatau alo si whai malofa. O le manatu e oe o mātou polonga. Atasi I matasi tai tau I le langi. Wale I loa e leo angelua o I ai. Eleni, Eleni, a whalai, whalei, sili le manongi. Eleni, Eleni, whakale, sili le manongi. Whai tali oe, I se whaingai pai ai. Whawhai ai ai. Ori masima whawhea mapua. Ele ngatai le tau ngatai ti wasaka. Tau mamawhai nao leo mamafa. Ui a tata pia tato isi a tingi hapa. Eleni, Eleni, a whalai, whalei, sili manongi. Eleni, Eleni, whakale, sili manongi. Pai tali oe, I se whaingai pai ai. Whawhai ai ai. Il taua fia
Fair tower.
ui o whātunga ma le pese le nana o tau whaafonga mai ai a o oe ua e sau. Ina ua toi 20 minute i le itu lai se fulu ma le lua i le nei fo i vaenga o le tae au. E o le wawa i atu o le sui ta i ta i le vaenga le ACT Party ia po le vaenga whaile le ACT o ia fo i le o le minister o Samaita minister fo i o le Samaita i o Brooke Van Velden ia leo whaalau loi le so le whaamawai ai ia pe ua malo lo tō mau mai i upu whai o le malo ia e la ititi lava mai talavou nei Samaita i whaipole ia a le ua fōlinga ua whaalau loa ma le teimi nei pe o le ia le no fole o tāmaki le na manu malo el tausanga i lua whelua tolu ia a le ua o le a malo lo mai upu whai o le malo o le ena ia wha silsila le i le toe tauwa e le toe tauwa le whai ngā palo tele le whaia i le masina o November ia o lea tāle tu les fun maluana toe awina tu leo tātou talafou ia mo le nofisilafia i fo le malo le au whaafonga ia ona whaua wai whileo tātou pol kalame e pei ona masani ai. Just don't make the
me about them good old days. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong didn't seem so hazy. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Grandpa, everything is changing fast. We call it progress, but I just don't know. And Grandpa, let's wander back into the past and paint me the picture of long ago. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say and then forget? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Rose
Tui tolu minuti o na talo le tu lai sfol malua tal sfol malua tui whaafonga ia tātou tala fou. Ia ole pese lana o tau whaafonga mai ai mai a pesa ili maleota whaingoina mātua ma whanau. Sa o tau whaafonga mai fo ili pese le penina o tia whau bango ea ia whaapea fo ili pese le na Sam Shugun o le Cranbar. Ia ma le pese whaamole mole whaalongo mai. So 2 minute talis fulmalua ia sauni fo ia tātou talafou mo le nei vaenga o le aso. Siva mai no besi, Siva mai no reiki, Siva mai no reiki, Siva mai no reiki, Siva Siva pamanaya, Siva solo, Siva lunga malalo, Siva mai mapati, pa anati nati, Siva oma o, pati mai mapo. Siva mai no besi, Siva mai no besi, Siva mai no besi, Siva mai no reiki, Siva mai no reiki, Siva mai no reiki, Siva mai tama, Siva mai mahata, Siva mai tene, mai autanga ese, Siva mai mapati, pa anati nati, Siva yoma o, pati mai mapo. Ia se ito he whamai atul tātou pesena mai le Powerhouse o le pese o le siva mai ma pese ia pia mai a tātou talafou ai malo lava whaatalo whātu foi ia Teresia Augustino na e mafuta mai i Melepone Australia wita amu ia o ia whapia foi nati vo a sina leo malo lava mafuta mai i le neivaenga o le hauli ai o a tātou talafou mai i le sunga ia la wano ati lawa ia whaapia fo i tātou tala mai Samoa mai le sunga ia tā sesa Lam Sam ia usi mai al whaafonga. Tā alofa lava i le nei vaenga o telefou. O le so le fu e whailo ma iei whala wa i tele le minsta tupe, ia le feso soani whaapitoa le malo mo tangata ma ainga e o pito ma fatia ma whaina, ona o le sitia o le tau o le swau uma le penisini. O le neipol kalame feso soani a le malo, e le o tangata uma ma ainga uma e whaamanu iei nai. Ai o se pol kalame fo i whaatino mo se taimi e le tu mau. O le mai ai o le fono o le kapeneta i le asonga fuana na whiina whailo mai ai le minista tupe, Nicola Willis, ia lea fuafuanga a le whainga māno. Sa whaatasi ai, ia le palemia ia tui si nave maulo matua Christopher Larkson, whapele minista lango le malo si anga ia Shane Jones, i le taimi na whaasila mai ai lea fuafuanga i le asonga fuana nafi. Whailo mai fo i Shane Jones, e fuafuanga le malo, ina ia mawhai o na whaonga ina i tono o New Zealand ei, ia sua uma penisini ia e masani o na ave a ngai au Australia. Ta ua le minsta o ia fuafuanga o le ama whai ai o na au mai sao i New Zealand ei, ia uta sua uma penisini na wha moe mo Australia. O le fisosani wha abitoa le malo New Zealand mo tangata e o pito mafatia, ona o le taunga tau le sua uma le penisini, a to ai ma le tau o le soifuanga, o le anga ai i le tūlanga o mea tau tupe maua, ai le o le tau o le sua o whapea ma le penisini. Ai o le au i ringa o le fisosani, e whaato a whailo mai whala o i tele le minsta tupe i se taimi o le so. Whaalia mai el whala po tonga i te i whala au whaasaina le New Zealand Drug Foundation, ua mana o mia le whaia o ni swinga te tele,
I whainga wha vai e te e tuai i le whaonga ina o vai la au ma fuala au wha saina o le cocaine, whapea ma le methamphetamine i te tonu o le tunuu. Ua whailo mai e le whaalapo tonga e whapea, o suenga sa whaia talui nei e leo i le sua vai le manaumia po le wastewater. Wailoa ai le mawae o le whaonga ina o le cocaine i le tonu o le tonu masina whai ua le tausanga na te nei lua awhe luas furulima. O ia wha maunga, wailoa ai o se teimi mua lea ua maualunga atuai le whaonga ina o le cocaine na i lo le methamphetamine i le tonu o New Zealand. O le tonu masina e whaasino i ai lea suenga na tu lai mai ai pe tusa o le iwa tesi ma le 4 kilokalama o le cocaine na whaonga ina ai le vai aso e tasi. Ua lata i le whaalua ina ai la o inga sa iai mo isi kua tai whāna mua atu na tu lai mai i le na o le wha tesi ma le 5 kilokalama i le vai aso. Sa i lo fo i le suenga o le tolu masina whai ua le lua awhe luas furulima na whaonga ina ai e tangata o New Zealand nei le tusa o le tolu se furu wha tesi ma le 5 kilo o le vaila au whaasaina o le methamphetamine i le vai aso e tasi. Whailo mai e le whaatonu o le whaalapo tonga o Sarah Helm o nei whaamaunga ua manino ai e matua mana o mia ni suinga te tele i whainga whaavae i le whaatupo ina lea o ngā ruenga i le whaititia a toa ai ma le tonga fitia o lea whaafitauli i le tonu o lea tunu a toa. Ua manino, ma matua manino mai i le taunu unga o Iesu suenga le iai i se tūlanga mawae ma le whaatitele o le whaonga ina o vaila au ma fuala au whaasaina nei o le cocaine ma le methamphetamine i te tonu o le tunu o New Zealand. Ta ua fo i le tamaita i whaatonu o le whaalapo tonga e mana o mia le whaamalo sia o ngā ruenga i le puipuia ma le whaititia lea o a whaina mai le whaonga ina o ia vaila au ona mai whaalele ia i le tonga fitinga atoa ma feso swani o lo maua i tangata e a fia tele ai i ia fuala au whaasaina. Ua le ai a se senga tele o le tau o le penisini ma le swau po le diesel i New Zealand i le teimi nei. O le diesel le ua na o le luas futusene e tau ngō fia ai nei lo le penisini e ui o le fitus furupasene o le tau o le lita tasi o le penisini o le la fonga lea ale malo. O whaamaunga mai le penga o so te inga mo le tau o le swau ma le penisini lea e whaingoina o le gas B wailo ai o le tau e valesi o le penisini i watasi ua tusa nei ma le toru tā la toru tasi sene i le lita. Ai o le diesel ua toru tā la se furu ma le toru sene. Ai o le penisini i walima o le ua o i le toru tā la 5 tasi sene i le lita. O le tau o le penisini i watasi ua tusa ma le toru se furu fitu te siono fitu pasene ua si iti ai i le tonu o le luas furu valu aso ua tua nai. Ai o le swau po le diesel ua valus fultasi te si fitu 5% le si tanga. Na whailo mai Mike Newton o le Caspi, o le diesel e le tau na fitus fulsene tau ngō fia tuaina i lo le pensini i watasi ona o le la fonga. Peitai o le esenga lea ua iei nei e na o le lua se fulsene o lona winga e tinga ina atu i la tau e whaita avale alu le swau po le diesel, ona e mo mia le tutongi o la tau maila po o road user charges. E tau ngata atu le tau e ngau si ai le diesel na i lo le pensini, ai masani ona le i loa le tulanga, tanuai le la fonga o lo iai le malo i le tau o le pensini. E manatu le taitai o le tua ngai, o le taitai ho i leo le partia le Labour, ia Chris Hipkins, e le tau i le whainga malosa o whaatasi o lo tu nei le foe, o na tu i lona tofi, ma taitai le atunu i se tasi o vai teimi whainga tau le soifuanga, e pei o na tu lai mai ai le teimi nei. Whaalia le taitai o le Labour, e le tau i le malo o na tali atu i mawhatianga e pei o na tu lai mai nei le tonu le atunu ona o le tau i Iran, ma le tau ngata ua o iai le tau o le soifuanga.
E le i whaelo ina mai Hipkins, po ahania na ia fuafuanga e ono tali atuai i le mala leo o tu lai mai nei ona o le taua, ma le awha ina ai o le taua o loa, ai maise o le sua au ma le pensini. Pei ta aisa ia wha mamawhaina, o le malo, ua leva ona da tau na tu lai mai e whaia se fuafuanga, e tau wha ma ai le venga, ua whea ngai nei ma le tunu o i le tau ngata o le tau o le soi fuanga. Whaalia Hipkins, o le taimi o le wha mai ko viti se furuiwa, e le i whaatali le whainga malo sa ia ia le leiba, i le tāpenaina, ma le whaatinoina leo Paul Kalame ma fiso swani mo tangata uma, ina ia mautinoa, e maru pui pui alo lātu soifua malo loina, ai maise o le saonga le mu mai le wha mai. Whailo mai ia manatu o le teitai o le pātia le leiba, ina ua mauatala e tu sai o se fuafuanga le whainga malo lo tu nei le foe, e whailo mai i le so, ia lana Paul Kalame o ni fiso swani whaapitoa, mo tangata e au pito mawhatia i le taunga tau le swa uma le penisini, ma le maurunga o le tau o le soifuanga, ona o le taua i Iran. E to olua tangata na mari liu i le whaalawe tau ta male le na tupu i le ala tele numela 5 fitu i le ai o 11 i le waweao le sunga fua navi. Whailo mai i le leo e whapea e lua ni ta male sa afia i le whaalawe i le ala Pai Road pe tusa o le afo le lua i le waweao. O tangata e to olua na whano ai le soifua na maua atu ua mali wai i le mea na tupu ai lea whaalawe. Ua whaia nei suesuenga le vaenga whaapitoa o le leo e whea ngai ma le suesueina o ni whaalawe mātu ia e ali ali mai. I le teimi nei o lo fia maua e leo ni whaamtalanga e winga i se waa o ngata mai le vai ai o stasi le whangaloa ingo o le Tarikura Bay i le po o le Saa. O le vaal nei ingo o le Jackman, luas furulima futu le umi, mai na vaia o alu ese mai ma le whangaloa le nei le tu malo Northland, pe tusa o le tu lai valu i le po o le Saa le aso luas furulua o mati. O lo o fia talanoa leo i se tasi e telitunuina o lo o iai le tono le nei waa e winga i lona saonga le mu. Whaataro sanga i nai, e leo so stasi o no mawaini whaamtalanga e tusa o le meo iai le waa le nei, ma le takata na malangai ina ia fesota i atu le ofisa o leo i se teimi wawe. Ina i tala mai fafo na mali liu ia le pailate whaapea malona soa o le waalele le company o le Air Canada Express, lea na feto ai ma se loli le fui mu i le taimi ua tu lau ele atu ai le malai waalele i La Guardia i le ai o New York i le po no po. O se lipoti mai le NBC News na ta o mai ai e to tele le au manu o le pase se le waalele i lea whaalawe lave. Sa manu ai fo i manisi o lau tine muna i ai le tawa le fui muna a fia. O le waalele le nei o le Air Canada Express to a whaale o waa, ma le pase se to a fitus furulua sa malanga ne ai i le ai o New York, mai i le ai o Montreal i Kanata. I le moto ni we, ua pasi ai el kabineta, le tu inatu leo se le sene se furulua masina i le company o le Starlink, e na te whaafoi nai i a whesota inga tele wawawe i le internet i le tonu le hoi motu o le Pasifika. A o le iwhaia le whaai unga le malo ni we, na mamafa whaasalanga mai ai, a sa hiai le tonu o ni we monisi e maua o alatou whaonga ina i le au nanga le nei a le Starlink e au fia ai le salatupe e lua se lau tā la, po le whale pui pui mo le tolu maasina. O le au nanga tu ma oti le nei le Starlink o whaau popo atu i ngā ruenga o te inga tele wawawe le tonu ni we lea e mā tele ina pūlea ma whaafoina e le company e le malo o le Telecom ni we. O le tausanga ua mawai atu nei lua awhe luas fululima o se tasi o tausanga sa au pito i vevela ai i atu langa o le tau e tu sai o wha mau maunga lo ia a le whaalapo tonga wa ai tau le laulangi, le World Meteorological Organization, le WMO. Ua manino mai fo ia wha maunga
o le fia pea o le lalolangi wha o ngā le malo si anga o le swau o lo o wha au pea o na abea mamafu anga au tū o le vevela ai o le ea male si o manga o le lalolangi atoa. Wha maoni mai fo i le WMO o le fua evelesi o le vevela o le ea male si o manga o le lalolangi le tausanga na tenei sa tusa male tasi tesi 4 degrees na vevela atuai na i lo le vai taimi mai le tausanga e tasi 5 e o mai i le tasi iwa o ai le itele ni falenga o si mea ma le leini ati na e te tele i le lalolangi. O le tausanga lua aferuas furfa o lo tu mau pea o na wha mawina o le tausanga au pito i vevela lea ua wha mawina i le lalolangi. Ai o le lua aferuas furlima e lona lua atu iai ia pe o le rona tolu i le whaasalonga o tausanga vevela i le lalolangi a toa. Whailoa mai fo i le WMO e te le tūlanga le paleni o lo o mai tawina i winga masuinga o le tau ma fianga o le siu manga e mai se lava o le nei vai taimi o le soifuanga. Ona o le tūlanga maurunga o iai ia kasa ona ia e mafua ai o na vevela le ea. O se vainga tele o lea vevela o lo o poloka i do tonu o le sami ma le vasa loloa ia ua mai tawina leanga ai ina tele vave ai o na vevela ia le vasa atoa masami. Whailo mai fo i le whailutusi au ao malo o fatasi o le whaawo pea o le vevela o le ea o le atula i mai aini swinga o le tau ma au mai aini a wha maniti munga mamafa atoa matawhenga malolonga e la matia ma wha leanga ina i le siu manga ai mai se o le soifua o le tangata. I ta longa ua fa ma vai sta si sui o komiti fa foi o kirikiti a New Zealand ona of ese inga o manatu e tu sai o se fa unga le komiti fa foi e faia ia sana ta mi sanga fo o ta longa pupu ta ilus furu ova le T20 o ia o fa ma vai mai lona tu langa i tonu o le komiti fa foi o le o Dion Nash na fa ilo mai na fa ma vai ngai le sanga fua ina ua whaia se whaaiunga le New Zealand Cricket e langolango ina i le whaia leo se liki fau mo le taalonga o le T20 na filifili ia le New Zealand Cricket i le whaia sana ia lava liki o le vaenga o le taalonga pe o le ave o ni aua New Zealand e tau wā i le liki au Italia le whaingoina o le Big Bash League. I tanga polo whaale wāo mā lo, ua toe mānu mā lo, le i New Zealand o Stephen Alka, i le taunusanga whaingoina o le Colo Guard Classic i Tucson i Amerika, o te tasi o waenga o le tauwanga tele le PGA Champions Tour. Na toe whaopopo le isi pū e tasi, ina ua umone taalonga masani o lo tutusa i Alka, ma le ri a Yalani o pa Drake Harrington, e ta i se furu lima anda pā. O Stephen Alka, limas fulfatu sanga le soifua, mai o le tausanga umawai, lua lima, lea na mua i malo ai o ia i le siumpini o le taimi sanga le nei i Arizona i Amerika. Ua se fultasi ai o na manu malo, talo na ofi atu, i le vahenga mo tangata ta polo o sili atu le furu lima, i le lima se furu tausanga le mātutua, ai o lona se lau ai lea o na taimi sanga, o tau wahai i le PGA Tour. O le whai unga nāo, tala whau. Fifi lava i toi whaatala whaatulu tātua tenu le nei fo i whaopopongo tala fau mai Samoa o se mai ele whaafonga. Wa watu le fionga le teitai o lea tenu la aule le male topala te vau fose Sherment e whaamalosi a watu i le kodisi mawalunga sangatu Iosefo i ele fua e na ia te e atu i le tāngo fia leo whala au whaasaina a ia whaunga in te tau le a vanoa o lo sa i manuia mai ai mātua moso la tūlu mana i manuia. O se awa noa na whaafonga i alo mo whanau o lo au tawine te tonu le lau mua. E a po i ma whaamalo se tuai le taitai o le atu nuu mo i la tau.
Pe ona sauno le fionga le palemia, e le alo le tula fono pe a fai ai maua se isi o i lantou, wa umia ma wha o ngā ina whala au wha sa ina. Ma wha malosi fo i le fionga le palemia e o lava i le awa malosi ma le tapaa, i o lantou alo fie le aise winga e po se au ngā mo i lantou maso lantou numanai, mai tofu lava le tangata, ma lona val awina mai le tua, ma uwhaata oto fo i le tua le numanai mō tangata uma, ma e mawhai o na ausia uma ia numanai manuia, pe a whai e tu mau i le tua, ma tau sesi i ana te iala. O le kolisi mau alunga sangato Iosefo wa ato nei le fitus frumleono tau sanga, talu o le whaavaina, mai o le lau mua sa o tawinai le o langa whaalea o onga, o le fionga i le taitai o le atano. Wa yele fōwhanga le fionga le taitai o le atano o malemalo, e to e fausia neisi maketi fau se lua, e whanua fau ia ua whaatawina i funga lei, ono le to tele le au whaipi se nisi la aiti le wa le maua nini a wanoa sa tālo sangai, mo le whini maketi fau i sa walala lea ua te tala. Na whai loe le fionga le palemia, na whamalo se au le fionga le palemia ia ona sai malava papale pea, ma wa ave le wha mua ia ila tau na mua atu tālo sanga, ma e iei fo inisi nai le maketi tuwai sa walalo a o le imu, peitai wa le maua so lātu a wanoa, ona sa tele a lātu ai tā la futu ua. Ai wa wha amsenga nei ia maketi e lua, o le a wha pito lava le maketi yu te funga lei, e whata wina e nā o fua wha e le leanga e au fiai mea mata, o fuala au eina ma fuala au whaisua, ai o le maketi fau i sa walalo, mōwha le inga ma le au whaipi se disi o mea tau lima. Ai o maketi tai au aso sa ua wha manino fo i le fionga le te tai o le atanu, o le a wha se e umatu le maketi funga lei, e leto e whaati noina ia maketi ma ia whaataunga, e tuana le whiri maketi fau lea ua te tala, po lumane foi o le maketi ui ai samalalo. Wa manatu le whainga malo, e te tau ana tau fia se komiti e toi sila, ma toi loiloina le whengainga na sainia i le vao sa mōma le malo New Zealand, i le tausanga a whaiva se la wono se fulma le lua. O le nisi o vaenga lo i lalo o le whengainga o le malienga, e au fiai le visoa swani tūlanga tau ia o onga, ma le tu tau soifua malo wina. Peitai o loo sa ili lava se hawa noa e mawai se visoa swani, i le tūlanga pito i sili o le mo mia o tātou tangata i le teimile nei, o le uru fale atu le New Zealand au noma se visa mo le tolu maasina. O lo whama wina na toe te wina le whengainga le tausanga e awhiva se lau valu se fulma le lua. Mo tangata sa moe whaimalanga i New Zealand iawa noa le kuota. Sau no le fionga le teitai o le atanoo, o le awala e tau ona sila iai, ia whaia lava i loilonga i tutono le tai se fulu tausanga, e toe sila ima toe teu mawhitu na i ia whengainga. Whai loe le fionga le pale mia e le whaingo fia le mata opu nei o lo fina wina, ai sili fo ona sila ia wha whaingo fia ina, ia le visa ulu whale i tutono le se funma le wha aso. Ma o se vaenga leo le mata opu na o la wha soe ma le fionga i le pale mia o le malo New Zealand, tuisi nave moun muto tua Christopher Luxon. E le fau i le to ese tan malala, wha pena foi i le official mtanga lwengo leo, ma le wha masinonga, le mōlia peo le li a fualo tero mapu, i le wha o ngā ina wha ta wina ma viso ta inga i fuala au wha sa ina, au fia e maitu a inga la au malosi e le wha tanga ina le atano, manisi o me whaitino, o le tele o le tupe manisi o me whaitino e viso ta i le aisa, e au wha tasi mai o sa wha inga mtanga lwengo leo, e maua mai ai malea fwitau lea. Pe o sila fio a fualo, sa a vea masui komsina o leo fiso whainga pālota. Au le fwoi watoi mō lia mtao fia mai al mtanga ruenga o leo i seisia no sa whainga, e lona mauta lava i noo. E ona mō lianga mō mua sa whawhalpui nai le tausanga ma le ono māsena, pe ta ina toi te tala fo i tua le palola, au le fwoi watoi tau fia, e le sori tu la whono lava i tasi. O lo wha wopea ia le wha ala wiloa le mtanga luenga o leo ma le una ia o lato puinga, i le te antua i le whala au wha asai nei te tonu o le nei tausanga atoa, i le wha anau te inga,
E mawhai o na tafi e sea pē tinaia le nei mālai o lo solo me pe lava i le atunu. Wa fi ai so i whanga maluma na i manuia o to telo le atunu. Ai mese lava ia tātou walo ma whanau. O talafowia, whamanuia tele le tue fo whanga le awhianga iai ili nei aso. Whaasoi foia. Atongie, non watongie atongie, atongie, non watongie atongie, atongie, non watongie atongie, atongie, non watongie atongie, atongie, non watongie atongie. Samoa, yes, Pasivama, Mali, Tanga, Uma, Evaman, they say Lolepa, Wasilla Loama, they see Samoa, Wapalea. Jane Samoa, yes, Pasivama, Mali, Tanga, Uma, Evaman, they say Lolepa, Wasilla Loama, they see Samoa, Wapalea. Jane Samoa, yes, Pasivama, Mali, Tanga, Uma, Evaman, they say Lolepa, Wasilla Loama, they see Samoa, Wapalea. Jane Samoa, yes, Pasivama, Mali, Tanga, Uma, Evaman, they say Lolepa, Wasilla Loama, they see Samoa, Wapalea. Ia o le whawhiwhianga lana pe ona tō whafonga mai o le tusi o le Crichton Band. Ia, ele nei fo I taimi o le awauli. O lea ua wawai atu lua sifulu ono minute te ele tu la se fulu male lua. Ke toi mol whapoponga o tātou talafou I le tu la e walu I le tai au ai mo le taimi ne o le whaawau tātou whawhiwhianga. O whianga I fo I ma taimi o tau mawhitanga o le awauli e tau tua nana I vaenga tā ua ia sa whaamtala mai e le vaenga o soifua maloloina le unanga le waka atawhanga pe ona iei po kalame soifua maloloina le tai o nei a whainai te malanga I eina I whanawiti pepe po tamaititi wha whanau mai anga I lunga I le fitu tausanga a wana I ngalo e iailo na no fua whaapitoa po le car seat ia e puipui ia mai manu anga o le ua whapena malona ulu ia whapena fo I malona tua sivi o vaenga tā ua ia o lo whaamnato mai pia ia o le tū la fono New Zealand ai le ngata I le a maua fo I le apta avale leo I le o Facebook si pa umale nufua a whaapitoa ia mo whana witi ia ia e maua fo I lau sala nai pe se lau lima sifuru tā la o le utaunga tā le pensini a toi whaapopa atu malina sala ia lona winga ua whai lava sifang tā le nei vai tau e no o nai vaenga e toi whaamanato mal tato po kalame
i le nei tae au. Pe sele be nina o le tia whau o e le tupulanga.
Io nei whawhiwhianga lava nei vaenga o le awauli o le ua toi luas fulima minuti o na tale o le tu la e tasi. Ia mantua a tale tasi o na whaamuta fo ile o le tatu tautua maasani i lunga o le tasi ono te sima le tasi whaamo whaawau pe o le tatu tautua i lunga o penga te whailangi o lo o whaawau e le tatu o unanga i pe o le Facebook, YouTube, ia whapefo le tatu o penga te whailangi, ia po le tatu website. Ai o loo tatali al taimi nei o nei le afau le se fuluma le lua lea e whai le fulsanga al malo i le sosoani fo i lea e fia whaai loa mō tangata lautelo le atunu ona o a fianga mai le taunga tau le pensini pe ona tato i el nei vai tau ia me se fo i le soifuanga wa taunga ta ona o le taua leo lo tupu i sa e tu tonu ia ma mao le me tupu i le taua a o le tau whai e nef sosoani mō tato ona tulanga a fia o lo iai talua i le taunga tau le pensini. O le alau le afars fulua le whanga solo ai le folasanga le ale malo i se i tato mata i tupo o ani vai ngolo mwhaionif so soani ai wai o se feso soani e le tu mau ai le whapea mwhaionif amani ai na umai tangata pe fo tato whanongolongo le talfou il taon le la le sunga ia ala wano le ntoi whapula tili ai. Ia nei vaenga ia se imata i tu ia po o ngā wheo le awha mani ai nai niso tātou i lea fo i so sani al malo. E se vaenga lo o mata wina i lunga o le vaenga lo le mtanga luenga o whamsinonga a Samoa. E se whaasili silanga i le tūlanga o le restala ina o suafa matai. O te talitono e tā ua te le vaenga leo na o lewa ai atu e te whaamamaluina i le aso mua o aperila o le tausanga nei le whaasisilanga lea. Ia atano e ngā wal tele o tato ainga o le ngā solo i Samoa mawhaime o matai. O le whaasisilanga lai whaapea restalaina o suafa matai. Ia opa ia mamalo Samoa le toi au talaina sa mātou whaamtalanga wa wata oto lava o se alao. E whaasilsila atu mal whaalo le whaapea. E talu ai ua mātau wina e la tato ofisa le tele o pe pasao whai. E tau a auina mai mo le whaatino ina o le restalaina o suafa matai. Le ese o ingoa tau le lea o loo whaamawina i pepa sao whai, mai ingoa loo ia i lunga o pepa wha le tū la fono, e pei o pepa whanau, tu sifolau, po o se isi pepa whaamaonia o whaamawina wha le tū la fono ai, le ingoa tau lea lea. O lea ina ia tu sai maala o le tū la fono, e te tauna whaamalia ina, ua fonga ina ilo o taupa ia malo o tau mamalu, e so se pepa sao whai e tau a au ina mailo tātou ofisa, mo le whaatino ina o le restala ina o suafa matai, e te tau o na whaapipii i ai male kopi o se pepa whanau, tu si folau,
po o se isi pepa whaamaonia e whaamauina ai le whaale whanoina o le suafa tau lea o le ua whae e ina iai se suafa matai. E whaasesila loa ia tua i le mamalu si o tātou atu nuu. O le a le toe talia ina se pepa sao whae. E tu ina mailo tātou ofisa i muli nuu po tua sivi. Mo le restala ino se suafa matai se ia vanga nā o tau a ahoina mai le pepa sao whae. Ma se wha maumaunga wha le tūla whono o le suafa tau lea o le ua whae e ina i se suafa matai e pe ona tā ua i lalo. Pepa whanau, po o tusifolau, po o se isi pepa wha maonia wha le tūla whono. Ia mautino e tutusa le ngō tau lea ma le whae mo lo wha tumuina mai i le pepa sao whae ma le ngō lo wha mauina i pepa wha maonia wha le tūla whono ua tā ua ilunga. O le nei wha moe moe le amata wha mamaluina i le aso lulu, le aso mo aperila, lua afe lua ono. Ia, a tonu e tā ua te le nei vaenga wale te, leo tanga tane anga e whai ia, whai fo i sa whai ma nofo ia alea e pe e fōlinga mai le wha se silanga ale fionga le restalo wha amsinonga whanua masuafa po le ofisa sili fo i o pulenga, lea e tā wai vaenga ia. Ia, no le mata wina le official tele o pepe sau whai e tau au ina atu mo le whaatino ina le resta le ino swafa matai e se ese ingoa tau le o lo wha mau pepe sau whai ma i ngoa o lo i lunga o pepe wha atu la whono e peo pepe whanau tu sfolau ia po isi fo i pepe wha mau nia wha atu la whono i lo i lengoa tau lea no inga e tā ua tele nei vaenga ia na wha manatu peo situ se lewa o le whaasisilanga tā ua lea tanga luenga o whaamsinonga a seo tātou malo Samoa. Oa toi 20 minute le to lai tasi whaawau tātou pespesenga i le nei vaenga o le auli aise i tātou whataltali pia po ani vaenga o lo au maile fsosani al malo lea e whaalauloa i le taimi le nei tono New Zealand.
to se aso e pa ua i le toto i lalo. Pa o le papano i tupe e tele, pa o e nei te iwa malepe. Pa alalo le toto mawaluna, so se tangata o samo uma. Ai aua le pole vale pe la vele ta vale pe mu foi le fale. Faina tu fafa a reto ia tofu sia uma i tangata ila ule a faa matalanga ia tipile tau samile tele o mea tau mafa a ano manu susu mapata o ole nga ololola o pua a mapovi ma oene i te i ua o ti fa alalo Lunga, so se tangata o samo uma. Ai awale pole vale pe la vele ta vale pe mu foi le fale. Sole
ia le pesel na so le mativa sa usuina le la oso band ia fa se mal pesena no to fa fong mo mai ai fa lalo to mawalunga mal punia lava sa ole mantuela to maftanga le auli fa lalo to mawalunga ia lava tu fa sa mo mal 5 stars ai onisio se tasio vaenga le ma tau watul fulsanga al malo pe ona ele fulsanga le fionga le li palemia o Christopher Laxon if at se mal minsta tupi if so soani ono le tulanga tangata le pensini e yeile fa mama avenga le fa pe limas fulta la ile va yaso le tax credit ia po le tupi fo ile to ese mai la fonga tongi le tupi maua e fase e se lau fast full tolu wa fela a inga i tono New Zealand e fa mani ai nei vaenga le e fa upopoi mai si a inga se full fa fe e ila tu unga i tona la tu ausia e mwhaiona mawal fa mani anga le limas full ta la e mwhaiona to e se mai la tu la fonga tongi tu pe maua ia e me se o nei a inga i eita maiti a inga i ia matua i ei whanau la iti ia pe o loo whaamniei nai fo ilea fo fuanga. O lea so fitu lau aperila nei a matai o na whaamamalu o na whaonga ia le sosani le almalo mo staimi le tu mau. Le nsau nol palemia o loo le leila wal tūlanga tauru sua umpeni sina New Zealand o loo ia le taimi nei. Ia e tele fo i ia sua uma pensini e whaatali e taunu mai staimi e loo toi mamao. Ia ai pe o le vaenga na o lo avela to fa mua ia ai ona le tonga tal pensini tele ai ngai fa lango mo le molinga fa nau ia onga ia o tangata fainga luenga ia ai e tonga tal pensini ia le la wa ile fa mama avenga le ia ai se i tato mata i tu pe po ani si vaenga ona le faile for sangal time nei ale fainga malo. Toi fitu minute tali tu lai tasi ia tal tasi fa muta fo ile tau tua masani ilungo tasi ono tesi mal tasi fa mo fa awau pe ilungo tato upenga tafa ilangi lo fa awau wale tato tau tua ia emol nei taimi fa aftai tele lava ilo mafuta mai pe fa yo ole nai ki mai lau leitio ia e toi amata fo ile tato fa salonga masani ile itu lai fitu ile tai au toi ki e fo ile o lau la au lungo tasi ono tesi mal tasi fa mo ia toi mau mai fo il fa sala launga ia e malo fa aftai lava multa po inga male lango ile tau tua fai pea ale tato leitio le si ufonga lau mua a fai fo i o iei se vaenga sa fa ale tonu ile tau tua lau o whaingaluenga nei aso ia fa mangalo mai ai fa aftai tele lava i lau lango ia manuia fo i fuafuanga o le awhianga iei toi taimi o toil nei aso e a whaila me whaiona toi ki ane lau Facebook ia po o le YouTube wana lo walo ilunga ia pe whai fo i lo walo me whaiona toi ki iei pe a whaisa e misi ia tātou tala fou mai le tai on leila ia mwhaina e toi e alu iei ma toi whaalongolongo iei mwhaina toi whaafonga i leitu la tasi i lea wauli nei ia ai malo whaaftai level whaafong mai o le awai pese le tia maa ma le pese e le ma talasi.
le pongisa o mea umana whaingata o nei tā sanga ua tato au lea mai I nei manui a ua tato maua mai Whanga I pāu Uai loa ai e a tato whana E sa ili malo na I matua E ai le si whawhanga o le lau mua Wala lau nei o le whanga I pāu Uai loa ai e a tato whana E sa ili malo na I matua E le si whawhanga le lau mua Ona tai au le tala le nei Walai ona tato penei I aso le pongisa O mea umana whaingata O nei tā sanga ua tato au lea mai I nei manui a ua tato maua mai Ta alofa lava I le nei vaenga o telefou. O le so le fu e whailo mai ei whala wa I tele le Minster Tupe I le feso soani wha apitoa le malo mo tangata ma ainga e o pito ma whatia ma whaina ona o le sitia o le tau o le swau uma le penisini. O le nei por kalame feso soani a le malo e le o tangata uma ma ainga uma e wha amanui e nai. Ai o se por kala me foi e fatino mo se taimi e le tu mau. O le mai ai o le fono le kapeneta I le songa fuana na fina fa ilo mai ai le Minster Tupe Nicola Willis ia le fuanga a le fainga malo. Sa fa tasi ai ia le palmia ia tu isi nave maulo mo tua Christopher Laxen fa pele Minster lango le malo si anga ia Shane Jones I le taimi na fa asile sila mai ai le fuanga I le songa fuan nafi fa ilo mai foi Shane Jones e fuanga le malo ina ia mo fai ona fa nga ina I tono New Zealand ai ia sua uma penisini ia masani ona ave anga I Australia ta ua le Minster o ia fuanga o le ama foi ai ona o mai sa o I New Zealand ai ia uta sua uma penisini na fa mo Australia O le so sani fa abitoa le malo New Zealand mo tangata e o pito mafatia, ona o le taunga tau le swa uma le pensini, a to ai ma le tau o le soifuanga, o le anga ai I le tulanga o mea tau tupe maua, ai le o le tau o le swa u whapea ma le pensini. Ai o le au iriringa o le so sani, e fa to a fa ilo mai fa la o tele le Minster Tupe I se taimi o le so. Faalia mai el fala po tonga I te I fuala au faasaina le New Zealand Drug Foundation ua mana o mia le whai o ni swinga te tele I whainga wha vai e te e tuai le whaonga ina o waila au ma fuala au faasaina o le cocaine whapea ma le methamphetamine I te tonu o le tunuu. Ua whailo mai le fala po tonga whapea o suenga sa whai e talwai nei leo I le swa vai le mana o mia po le wastewater Wailoa ai le mawae o le whaonga ina o le cocaine I le tonu o le tonu masina whai ua le tausanga na te nei lua afe luas furulima. O ia whaamau maunga, wailoa ai o se teimi mua lea ua mauanunga atuai le whaonga ina o le cocaine na I lo le methamphetamine I le tonu o New Zealand. O le tonu masina e whaasino I ai lea suenga na tu lai mai ai pe tusa o le iwa tesi ma le wha kilo kalama o le cocaine na whao ngā ina ai le vai aso e tāsi. Ua lata I le wha lua ina ai la wha inga sa iai mo isi kua tai whāna mua atu na tu lai mai I le nā o le wha tesi ma le fitu kilo kalama I le vai aso.
Sa I lo fo I le su ngā o le tolu masina whai ua le lua fe luas fulima na whaau ngai na ai e tangata o New Zealand nei le tusa o le tolu se fulufā te si mo le 5 kilo o le vaila au whaasaina o le methamphetamine I le vai aso e tāsi. Whailo mai e le whaatonu o le whalapo tonga o Sarah Helm o nei whaamaunga ua manino ai e matua mana o mia ni swinga te tele I whainga whaavae I le whaatupoina lea o ngā ruenga I le whaititia ato ai ma le tonga fitia o lea whaafitauli I le tonu o lea tunu a toa. Ua manino, ma matua manino mai I le taunu unga o Iesu esuenga le iai I se tūlanga mawae ma le whaatitele o le whaongaina o waila au ma whala au whaasaina nei o le cocaine ma le methamphetamine I te tonu o lea tunu o New Zealand. Tā ua fo I le tamaita I whaatonu o le whaalapo tonga e mana o mia le whaamalo sia o ngā ruenga I le puipuia ma le whaititia lea wā whaina mai le whaongaina o ia waila au ona mai a whaalele iai le tonga fitinga atoa ma feso swani o lo maua I tangata e a fia tele ai I ia fuala au whaasaina. Ua le ai ase senga tele o le tau o le penisini ma le swau po le diesel I New Zealand le teimi nei. O le diesel le ua na o le luas futusene e tau ngō fia ai nei lo le penisini e ui o le fitus furupasene o le tau o le lita tasi o le penisini o le la fonga lea a le malo. O whaamaunga mai lo penga o so te inga mo le tau o le swau ma le penisini lea e whaingoina o le gas B wailo ai o le tau e valesi o le penisini I watasi ua tusa nei ma le toru tā la toru tasi sene I le lita. Ai o le diesel ua toru tā la se furu ma le toru sene. Ai o le penisini I walima o le ua o I le toru tā la 5 tasi sene I le lita. O le tau o le penisini I watasi ua tusa ma le toru se furu fitu te siono fitu pasene ua si iti ai I le tonu o le luas furu walu aso ua tua nai. Ai o le swau po le diesel ua valus fultasi te si fitu 5% le si tanga. Na whailo mai e Mike Newton o le Caspi, o le diesel e le tau na fitus fulsene tau ngō fia tuaina I lo le pensini I watasi ona o le la fonga. Peitai o le esenga le ua iei nei e na o le luas fulsene o lona winga e tinga ina atu I la tau e whaita avale alu le swau po le diesel ona e mo mia le tutongi o la tau maila po o road user charges. E tau ngata atu le tau e ngau si ai le diesel na I lo le pensini ai masani ona le iloa le tulanga taluai le la fonga o lo iai le malo I le tau o le pensini. E manatu le taitai o le tua ngai o le taitai hoi leo le patia le Labour ia Chris Hipkins e le tau I le whainga malosa o whaatasi o lo tu nei le foe o na tu I lona tofi ma taitai leo tunu o I se tasi o vai taimi whainga tau le soi fuanga e pei o na tu lai mai ai le taimi nei. Whaalia le taitai o le Labour e le tau I le malo o na tali atu I mawhatianga e pei o na tu lai mai nei le tonu le tunu o ona o le tau I Iran, ma le tau ngata ua o iai le tau o le soi fuanga. E le I whaailoina mai Hipkins, po aania na ia fuanga I ono tali atuai I le mala leo o tu lai mai nei ona o le taua, ma le awhaina ai o le tau o loa, ai maise o le suau uma le pensini. Peita aisa ia whaamamawhaina, o le malo, ua leva ona da tau na tu lai mai whaia se fuanga, e tau wha ai le venga, ua whea ngai nei ma le tunu o I le tau ngata o le tau o le soi fuanga. Whaalia Hipkins o le taimi o le wha mai ko vitis furuiwa e le I whaatali le whainga malo sa ia le Labour I le tāpenaina ma le whaatinoina leo Paul Kalame ma wheso swani mō tangata uma ina ia mautinoa e maru pui pui aro la tu soi fua malo loina ai maise o le saonga le mu mai le wha mai. Whailo mai ia manatu o le teitai o le patia le Labour ina ua mauatala e tu sai o se fuafuanga le whainga malo lo tu nei le foe e whailo mai I le so ia lana Paul Kalame o ni wheso swani whaapitoa
mo tangata e o pito mafatia i le taunga tau le swa umo le penisini, ma le maurunga o le tau o le soifuanga ona o le taua i Iran. E to olua tangata na mali liu i le whaalawelawe tau ta male le ana tupu i le ala tele numela 5 fitu i le ai o 11 i le waweao le sunga fua navi whailo mai e leo leo e whapea e lua ni ta male sa afia i le whaalawelawe i le ala Pai Road pe tusa o le afo le lua i le waweao. O tangata e to olua na whano ai le soifua na maua atu ua mali wai i le mea na tupu ai lea whaalawelawe. Ua whaia nei suesuenga le vaenga whaapitoa o leo e whea ngai ma le suesueina o ni whaalawelawe mātu ia e ali ali mai. I le teimi nei o lo fia maua e leo ni whaamtalanga e winga i se waa o ngata mai le vai ai o stasi le whangaloa ingo o le Tarikura Bay i le po o le Saa. O le vaal nei ingo o le Jackman, luas furulima futu le umi, mai na vaia o alu ese mai ma le whangaloa le nei i le tu malo Northland, pe tusa o le tu lai valu i le po o le Saa le aso luas furulua o mati. O lo o fia talanoa leo i se tasi e talitunuina o lo o ia i le tono le nei vaa e winga i lona saonga le mu. Whaatau sangai nai, e leo so stasi o no mawaini whaamtalanga e tusa o le mea o iai le waa le nei, ma le tangata na malangai ina ia fesota i atu le ofisa o leo i se teimi vave. Ina i tala mai fafo, na mali liu ia le pailate whaapea malona soa, o le valele le company o le Air Canada Express le ana feto ai mo se loli le fui mu i le taimi ua tu lau ele atu ai le malai valele i La Guardia i le ai o New York i le po no po o se lipoti mai le NBC News na ta o mai ai e to tele le au manu o le paise se le valele i le a fala velave sa manu ai fo i manisi o le autine muna i ai le tawa le fui muna a fia o le valele le nei o le Air Canada Express to a fale o waa ma le pase se to a fitus fulua sa malanga ne ai i le ai o New York mai i le ai o Montreal i Kanata. I le moto ni we o pasi ai el kabineta le tu inatu leo se le sene se fulua masina i le company o le Starlink na te whaafoi nai i a whesota inga tele wawave i le internet i le tonu le hoi motu o le Pasifika. A o le iwhaia le whaai unga le malo ni we, na mamafa whaasalanga mai ai, a sa hiai le tonu o ni we monisi e maua o alatou whaonga ina i le au nanga le nei a le Starlink e au fia ai le salatupe e lua se lau tā la, po le whale pui pui mo le tolu maasina. O le au nanga tu ma oti le nei le Starlink o whaao popo atu i ngā ruenga o ta inga tele wawave de tonu ni we lea e ma tele ina pūlea ma whaafoina e le company e le malo o le Telecom ni we. O le tausanga ua mawai atu nei lua afe luas fululima o se tasi o tausanga sa hao pito i vevela ai i tu langa o le tau e tu sai o wha mau maunga alo ia a le whaalapo tonga wa ai tau le laulangi, le World Meteorological Organization, le WMO. Ua manino mai fo ia wha mau maunga, o le fia peo le laulangi wha ngā le malo si anga o le suau u, o lo o wha au peo na avea mamafu anga au tu, o le vevela ai o le ea male si o manga o le laulangi atoa. Wha mau ni mai fo ia WMO, o le fua evelesi o le vevela o le ea ma le si o manga o le laulangi le tausanga na tenei sa tusa ma le tasi tesi 4 degrees na vevela atuai na i lo le vai taimi mai le tausanga e tasi 5 o e o mai i le tasi iwa o ai le itele ni falenga o si mea ma le leini ati na e te tele i le laulangi o le tausanga lua afe ruas fulfa o lo tu mau pea o na whaamawina o le tausanga au pito i vevela lea ua whaamawina i le laulangi. Ai o le luafe luas fulima e lona lua atu iai, i e pe o le rona tolu i le whaasalonga o tausanga vevela i le laulangi a toa.
Whailo mai fo i le WMO e te le tūlanga le paleni o lo o mai tawina i winga mas winga o le tau ma fianga o le siu manga e mai se lava o le nei vai taimi o le soifuanga. Ona o le tūlanga maurunga o iai e kasa ona ia e mahua i o na vevela le ea. O se vainga tele o lea vevela o lo o poloka i tonu o le sami ma le vasa loloa ia ua mai tawina leanga ai ina tele vaveai o na vevela ia le vasa atoa masami. Whailo mai fo i le whailutusi au ao malo o vatasi o le whaawo peo le vevela o le ea o le atula i mai aini swinga o le tau ma au mai aini a wha maniti munga mamafa atoa matawhenga malolonga e la matia ma wha leanga i nai le siu manga ai mai se o le soifua o le tangata. I ta alonga ua wha ma vai stasi o sui o le komiti wha afoe o kirikiti a New Zealand ona o fe ese inga o manatu e tusai o se wha ai unga le komiti wha afoe e whaia i e sana ta amitusanga whau o ta alonga pupu ta ilua se furu ova le T20. O ia o wha ma vai mai lona tūlanga i te tonu o le komiti wha afoe o le lei o Dion Nash na wha ilo mai lona wha ma vai ngai le asunga fua ina ua whaia se wha ai unga le New Zealand Cricket e lango i nai le whaia leo se liki fau mo le taalonga o le T20. Na filifili ia le New Zealand Cricket i le whaia sa na ia lava liki o le vaenga o le taalonga pe o le ave o ni aua New Zealand e tau wā i le liki au Italia le wha ai ngoina o le Big Bash League. I tanga polo wha le wāo mā lo, ua toe mānu mā lo le i New Zealand o Stephen Alka i le taunsanga wha ai ngoina o le Colo Guard Classic i Tucson i Amerika o te tasi o vaenga o le tauwanga tele le PGA Champions Tour. Na toe wha au popo le isi pū e tasi ina ua umana ta alonga masani o lo tutusa i Alka ma le ri a Yelani o Padraig Harrington e ta i se furu lima anda pā. O Stephen Alka, limas fulfatu sanga le soifua, mai o le tausanga umawai, lua lima, lea na mua i malo ai o ia i le siumpini o le taimi sanga le nei i Arizona i Amerika. Ua se fultasi ai o na manu malo, talo na ofi atu, i le vahenga mo tangata ta polo o sili atu le sifuru lima, i le lima se fulu tausanga le mātua, ai o lona se lau ai lea o na taimi sanga, o tau wahai i le PGA Tour. O le whai unga le nāo, tala whau. Fifi lava i toi whaatala whaatulu tātu o tenu le nei fo i whaau popongo tala fau mai Samoa o se mai ele whaafonga. Wa watu le fionga le te tai o lea tenu la au le male topula te vau fosi shement e whaamalo si a watu le kodisi maa walunga sangatu Yosefo i ele fua e na ia te atu i le tāngo fia leo whala au whaasaina a ia whaunga in te tau le a vanoa o lo sa iri manuia mai ai mātua moso la tūlu mana i manuia. O se awa noa na whaafonga i alo ma whanau o lo au tawina te tonu le lau mua. E a poa i ma whaamalosi tuai le taitai o le atunu mo i la tau. Be o na sau no le fionga le pālemia. E le alo le tula fono pe a whai ai maua sa isio i la tau. Wa o mia ma whaonga aina whala au whaasaina. Ma wha malosi fo i le fionga le pālemia e o lava i le awa malosi ma le tapaa. I o lātou alofie le aise winga e po se au ngā mo i lātou muso lātou lumanai. Mai tofu lava le tangata ma lona wāl awina mai le tua. Ma u whaata oto fo i le tua le lumanai mō tangata uma. Ma e mawhai o na ausia uma ia lumanai manuia. Pe a whai e tu mau i le tua. Ma tau sesi ana te yala. O le kolisi mau lunga sangatu Yosefo wa ato nei le fitus fumleono tau sanga. Talu o na whawaina, mai o le lau mua sa o tawinai leo langa whaale awa onga, o le fionga i le taitai o le atano. Wa yele fōwhanga le fionga le taitai o le atano ma le malo, e toe fausia neisi maketi fause lua,
I whanua fau ia ua whaatawina I funga lei. Ono le to tele le au whaipi se nesi la aiti le wa le maua nini a wanoa sa tālo sangai. Mo le whini maketi fau I sa walala lea ua te tala. Na whai loe le fionga le pālemia, na whamalo se au le fionga le pālemia ia ona sai malava papale pea, ma ua ave le wha mua ia ila tau na mua atu tālo sanga, ma e iei fo inisi nei le maketi tuwai sa walalo a o le imu, peitai ua le maua so lātu a wanoa, ona sa tele a lātu ai tā la futu ua. Ai ua whaamasenga nei ia maketi e lua, o le a whaapito lava le maketi iu teifunga lei, e whatawina e na o fua whaele leanga e au fiai mea mata, o fuala au eina ma fuala au whaisua, ai o le maketi fau I sa walalo, mōwhale inga ma le au whaipi se desio mea tau lima. Ai o maketi tai au aso sa ua whaamanino fo I le fionga le teitai o le atanu, o le a wha se e umatu I le maketi funga lei, e leto e whaatinoina ia maketi ma ia whaataunga, e tuana le whiri maketi fau lea ua te tala, po lumane foi o le maketi ui ai samalalo. Ua manatu le whainga malo, e te tau ana tau fia se komiti e toi sila ma toi loiloina le whengainga na sainia I le vao sa mōma le malo ni usila, I le tau sanga e whiwa se la wono se fulma le lua. O le nisi o vaenga lo I lalo o le whengainga o le malienga, e au fiai le visoa swani tūlanga tau ia o onga, ma le tu tau soifua malo wina. Peitai o loo sa ili lava se hawa noa e mawai se visoa swani, I le tūlanga pito I sili o na mo mia o tātou tangata I le teimile nei, o le uru whale atu le New Zealand au noma se visa mo le tolu maasina. O lo whama wina na toe te wina le whengainga le tausanga e awhiwa se lau valu se fulma le lua, mo tangata sa moe whaimalanga I New Zealand yawa noa le kuota. Sau no le fionga le teitai o le atunoo, o le awala e tau ona sila iai, ia whaia lava I loilonga I tutono le tai se fulu tausanga, e toe sila ai ma toe teu mawhatu na I ia whengainga. Whai loe le fionga le pale mia e le whaingo fia le mata opu nei o lo fina wina, ai sili fo ona sila ia wha whaingo fia ina, ia le visa o lo whale tutono le se funma le wha aso. Ma o se vaenga leo le mata opu na o la wha asoa ma le fionga I le pale mia o le malo ni usila, tuisi nave maun muto atua Christopher Luxon. E le fau I le to ese tan malala, fa pena foi I le official mtanga rengo leo, ma le wha masinonga, le mori e peo le lii a fualo tero mapu, I le whaunga ina wha ta wina ma viso ta inga I fuala au wha sa ina, au fia e maitu a inga la au malosi e le wha tanga ina le atano, manisi o mea whaitino, o le tele o le tupe manisi o mea whaitino e viso ta I le aisa, e au whaatasi mai o sa whainga mtanga renga o leo, e maua mai ai malea fwitau lea. Peo ni sila fio a fualo, sa a vea masui komsina o leo fiso whainga pa lota. Au le fwoi watoi mo lia matao fia mai al mtanga renga o leo I seisia no sa whainga, I lona mauta lava I noo. I ono mo lianga mo mua sa whawhalpui nai le tausanga ma le ono masina, peita ina toi te tala fo I tua le palola, au le fwoi watoi tau fia, I le sori tu la fono lava I tasi. O lo wha wopea ia le wha alawi loa mtanga renga o leo ma le una ia o lato puinga, I le te te antua I le whala au wha asai nei te tonu o le nei tausanga atoa, I le wha anau te inga, ia mawhai o na tafi e sea pēti neia, le nei mālai o lo sa solo me pia lava I le atunu, wa fiai so I whanga ma luma nai manui o le to telo le atunu, ai mese lava ia tātou walo ma whanau. O talafowia, whamanui a tele le tue fo whango la whianga iai ili nei aso, whaasoi foia. Tue mohol whapuponga o tātou talafou I le aso a tai au le tu lai walu le tai au. Ia e o le taiminei whaawau peana ia tātou whawhianga ia se ia tāwho le tu lai tasi ia na whamai a fo I leo le tātou tautua o le waluas fulfa minute e te e le tu lai tasi I le nei au auli.
mate ia ina le amatanga le ne wo ilona fua ina Panti tau pele pele Ua mate lau tupua Talo pai o numera ana laki o le manu male sepulu male lua Ua pele le iae Le pua manu sina Olo o pino atuai Masia usekerita Lau tulipe uli uli Maole mawaina Toa pabia oe ua le tau nua tapa a moe moe Le tupu o Solomona Sa tama fai le miliona Ana Luciana Paua Le uli uli e Sarona Na ia lati atuai Ia amena tipo E pa amame atu e a amile se fulu fiti O ai cupito Ua felele iae Le pua manusina Olo o pilo atuai Masia o sekerita Lau tulipe uli uli Waole mawaina Topa dia oe ua le tau lua tapa a moe moe Sala fai lo motu Te pai le tua sili o polu pelai te lo atuai O le la au lea o le nono O le la au e sua malie Pei o le suka e mai sinie O lo o tupu ane ia pia i talane o le fale mai e Say my darling tofa Mana tua lau masani Te leile wha matangi tangi Tō whaoe Nia lau pele tua tasi Hik, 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 hik Leo, leo, leo Hiu, hiu Arie, arie Ai ta aloa nei se kirikiti Pei o e se moa moa fiti E pulu mo e masi au wha te ata avili A e siwa mai se wosi Pei o e se moli tosi malu vai vai Pei o le waia o le telefoni Say my darling tofa oe Tigi leo tia le maloe E le malola wa mio fa fiu lotoe O te mana tua lau masani Te leile fa amatangi tangi tofa
Toe se fulu 5 minuta talo le tu lai lua ea ta lua fa muta fulu tato tau tua si ufonga lo mua mo le nei fo ia solua. Toe amatali ele le tu lai fitu i le tae au o le asolulu. Niso whawhiwhianga nei fo i vaenga o le awa uli i o le ta uio whatunga a Feleti vi i o le Fiafia Trio i a male pesel benina o tia whau ti ngā ona sou o le Sami. Means I love you. Jihad soul as I for I never find on another means I love you. Gina suena ita lo aina
fight on a awalo. Tawina, I love Bedina, all over Jumu, I love Wababa, Elema Fire, Yelala, Opahana. Si ufonga malia le nao le au fai pese a le peni nao le tia fau pio na uto whafonga mai ai ele ni fai vaenga o le awa uli o leo toi ono minuto na talo le itu lai lua ia ua whama e fo il tato tautua le neia so malo lava ai a fai sa e maua ia le whaasel silanga le vaenga a le o le malo le sa folfola i le soe le fionga le pa le mia to yo sinave mo lumo tua fa pe fo elements tau tupe o Nicola Willis ia le sa fa il fol sanga e fa tau lea i le sosoani mo ainga ona o le taunga tau le tau le pensini ele o fa amani ina o mai ainga ai pe amal se lau fast food tolu afe ainga i tono New Zealand tangata ia e maua lalo tupe mauanga i feo lolo la tu tupe maua i po low to middle income workers
o tangata ia i lato whanau. E le o awhi i tangata i benefiti, ma tangata i mawale super, ia ma tangata i le ini ni whanau se i tu lau foi. E limas fulta la, whaupopo ia lato tupe maua i le vai aso. Ia, mana ia le whaamnianga a mata la o la ua ia le teunga le pili lea o le taxation bill i tono le palamene. Nau ina ia vavio na whamaea ai fofua po le aso mua, po le aso fito a perila mo tangata ia e totongi ta i vai aso. Mawailea whaamanianga ia ai a whai o tangata i tongi ta ilua vai aso. Fto a mawale le aso full whao a perila lea whaamanianga pe on fulfula le malo. Ia ona i whaamanianga na i le tonga tau le tūlanga o iei le pili. E iei si ainga pe full whaafi whaopopo. Mwhena mau wha i le afso soani. Ia pe a au sia tu unga e pe ona tapena i ele malo. Ia ai e tau sanga atua le tau whaifa ngā solo lea fo i peso soani i le tapenanga le whainga malolo i ei nei. Ia, wawa ai pe tanga i pe teanga wa ai lea fo i whaamanianga. E manei a te le mawai fo i le so soani mona i ainga ona ua taunga tā lava le penisini i nei vai tau tātou te leo i lo fo i ia po a feo le a mota i le taua i ona tau umatu ai leo le tūlanga o lo iai. Nau le malo e whaawau pēr le soani le tū mau mo le tau sanga ia pe se iwa ia fo i wai lalo i fol tolta la le tau le pensini i en to amata leo nto e wawa ai pe to e whaamama le soani ia mo le taiminei ia mata mau le aso fitu a perila pe a whai e tongi vai aso ia le mau le tongi o tangata ia ngava iai. Mau le nā lima suta la whaopopo. Te tolu minute i le tu lai lua ia whaaftai tele sa mua manuia lava fofuanga o lo whianga i ele nei aso ia talo na ia tātou toi au li atu le aso atai au tu mau pia i tātou i le alofa maleanga le lei o le atua ia ai ia manuia fo ia ngā luenga o whianga i i toi taimi o to toi o le nei aso whaaftai tele lava i lau langolango ma lau tāpua inga o lo mwhai o na whaafongfonga mai pēl tau tua ale siu fonga o le lau mua ia ai whaatou wha soifua mō le nei taimi o le aso.